Mulik di masigit jua. Batangah malaman nih. Malihat kaum. Kungkungakan hayam subuh kari. Paraki lih kaum. Napa papanya janah maungut batangah malaman jam 2 di palatar? Mahadangi jablay kah lalu? Bukan. Mahadangi paman pintul? Kada. Mahadangi wadai? Kada talihat. Napa, napa? Napang batangah malaman? Kaumku handak batakun. Di wilayah kita ni siapa nang bisa maubati urang garing? Ai. Siapa nang garing? Anakku Lailatul Jannah. Wow. Kaum tahu. Jannah apa kaka saraba kancang. Nah, jaka kasampatanku nah. Ulah kada kaum sini, kaum Mesir. Ja kaum kasampatan nah. Ai, anak pian Jannah kah garing? Inggih. Adalah kaum nang bisa maubati urang garing? Kada dangar di habar kah ja kaum. Masalah urang garing ja kaum, aku gin bisa. Ai, dasar bujur kah kaum? Nah, ja kaum kada percaya. Tuh nah samalam nah urang Nagara nang satruk tuh. Datang ka rumah minta banyu, bulik calajur. Mati wara. Kada ampih, ampih. Kada saikung badua hudah. Tuh nah samalam nah hanyar kawin, apa lawas kawin 20 tahun kada baanak. Nang bini bamalam nu diakut 2 bulan, bulik ka rumah 3 bulan batianan. Siapa kaum nang mahantam? Aku ai ja kaum. Mubajir lihatakan ja kaum. Ai kaum, mun dasar pian bujur bisa manambai urang garing nah. Pian ni lawas dah jadi pananambaan hudah. Ja kaum, aku 60 tahun jadi pananambaan hudah. Umur pian pang hanyar 40 ja kaum. Ada mungul jadi mana 20 bahutang. Nah, kaum mun dasar pian bujur bisa nah. Jangukakan pa anakku nih. Penyakitnya apa, ubatnya kaya apa? Kaum tahu pakakas jenazah. Nah. Nah, kaum jua. Kesempatan, kesempatan. Kesempatan jangan disia-siakan, kesempatan tidak akan datang dua kali. Coba masuk ke kamar, malihat umanya Jannah. Siapa bapaknya manambai? Kaum. Mun kaum ni manambai baru rusak anak kita saku eh. Jangan prasangka buruk lo, kuat deh datang jalan higa. Alhamdulillah. Ih, surung-surung masalah mija gampang haja, penting wadainya datang. Mija bagana-gana kada bawadai. Kada ada, udah, ada, udah. Masuk kaum malihat sekujur tubuh Jannah di atas pembaringan. Nah. Ya Allah, kalau begini cantik demikian adanya. Ayo kaum, parisakan pang kira-kira napa? Ja kaum ku ni jujur. Manambai urang kaum ni ja kaum kada kawa tatangguhan haja. Maksudnya? Ku ni ja kaum mabuati urang garing seperti mana urang maunjun. Ku ulur di sini kada mamatuk, ku pindah ka sini. Ai, maksudnya kada ngerti kaum ai. Ku padahakan Jannah sakit parut, luku sakit kapala. Ku kada ngerti, mau kada mau ja kaum aku harus meraba tubuh Jannah. Nah, jumanya. Dusta lah. Karasi lagi kaum tu suruh. Ai ja kaum tasarah haja, bila kada masih di aku, ku bulik nah. Baik ja kaum di kampung lagi nah alimnya pada aku ha. Mamuji saurang. Nah, ayo, ayo kami terusakan ha. Ringkas sajarah diraba tubuh Jannah oleh kaum dari ujung rambut sampai ujung kaki. Oh, mau, mau, mau. Ganal pada nada. Ayo tahu. Nah, terjebak aku biarkan. Oh, mama ganalnya eh. Di rumah sakit banget barangnya. Sangkaan umanya Jannah kaum ni bebacaan jua. Maja kaum ni rimut-rimut nyaring bacaan saku eh. Di rumah kaya ini kada kuharupakan tu pang nah. Di rumah sakit banget barangnya memang. Salah balimir sagalaan. Mana, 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 mana. Tuh. Pina kada banyak manyahut. Dasar kada banyak urang. Karena bila anggaran kada banyak panontonnya, kita tandar ka dalam masigit ja ranai. Kawa bararabahan dangarakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Yang ulun hormati panitia pelaksana, yaitu dalam rangkaian acara walimah perkawinan yang sekaligus diisi dengan acara ceramah dalam kisah pada malam hari ini. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat serta pemuka-pemuka agama. Dan juga yang ulun hormati Bapak Kepala Desa. Adalah pembakalnya? Mana? Nah, asing tunjuk. Tunjuk kakaruan. Mana? Di atas mana pulang? Badang pisang nih kah? Ya, ke sini pembakalnya, badang pisang situ. Ka dalam pembakal, ka dalam. Oh, kada apa-apa, sudah orang kada apa-apa. Ini pulang. Nah, mana RT, mana pembakal ini? Dua jabatan sako. Yang ulun hormati, yang ulun sayangi dan ulun cintai para pengunjung, hadirat, pencinta kisah pada malam pertemuan ini. Alhamdulillah. Puji dan syukur kembali kita panjatkan ke hadirat Allah. Karena di malam pertemuan ini, kita masih diberikan Allah sebuah izin pertemuan, yang sehingga pada malam hari ini kita masih disehatkannya badan, dipanjangkannya umur, yang sehingga mana kembali kita dapat bertemu muka, beradu pandang dalam rangkaian acara pada malam hari ini. Salawat serta salam semoga selalu tercurah dan terlimpah atas junjungan kita, penghulu kita, Baginda Nabi Besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itulah kiranya sebagai mukadimah pertemuan kita pada malam hari ini. Mudah-mudahan pertemuan malam hari ini menjadikan kebaikan bagi kita untuk keperluan dunia dan akhirat nantinya. Amin ya rabbal alamin. Sebelum acara inti kita masuki, terlebih dulu seperti mana biasa, kita doakan bersama yang nantinya semoga kedua mempelai dalam menjalani kehidupan rumah tangga selalu mendapatkan rahmat daripada Allah, sehingga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Dan kita doakan bersama, semoga mereka berdua diberikan Allah keturunan yang solih dan solihah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mana pangantinnya ini? Dalam kamar kah? Pangantinnya dalam kamar kah udah? Mana? Mandi. Mau sungsungnya mandi. Busung sarang bami, amin. Yuk, di pertemuan malam hari ini, dalam rangkaian acara walimah perkawinan, kan kita isi dengan rangkaian-rangkaian kisah yang masih bernapaskan Islami. Mana petik ambil yang baiknya untuk kita amalkan, buang yang buruknya dari kehidupan kita. Untuk pertemuan malam hari ini, yuk kita angkat dengan sebuah judul. Dasar kada ingat nah. Buah minum ada ulun. Uma ganalnya wadahnya. Nah, lalawan iskannya disuruh nuang saurang ha pulang. Mahabisakannya buntau parut. Pinda incir banget nih. Kakaruan basuhan banyu beres nih. Uma panasnya. Mangaringit butuh rakungan. Kita angkat dengan sebuah judul, Air Mata Penyesalan di Malam Pertama. Alah, judulnya wara, kisahnya belum. Nang kaya tahu di kisah itu. Riwayat-riwayat Islami pernah membuka sejarah. Mulai tertancapnya pina hitam atas kertas putih, terbentang kisah, terurai sejarah, yaitu tepatnya di wilayah Kuta Timur Tengah. Oh, nang jauh-jauh ja ulun kisahkan. Kada ngisahakan Sungai Buluh nih porongan buhannya. Cuma ampihan tutupan. Riwayat pernah membuka sejarah. Menurut catatan sejarah, yaitu tepatnya di wilayah kota Mesir. Nah, cuma Mesir yang dulu bukan seperti kota Mesir yang sekarang. Kalau dulu kan kota Mesir masih banyak gurunan pasir, kalau sekarang bedanya jauh. Kalau sekarang kota Mesir sudah banyak bangunan yang megah. Sakolahan ada, rumah sakit tabangun, pukimas betingkat, puskesmas. Itu sekarang. Kalau dulu kan masih banyak gurun-gurun pasir, di sinilah seiring berjalan sejarah tercerita sebuah keluarga kaya yang pandai bersyukur atas nikmat Allah. Nah, ini nah hebat. Caka ibarat kita di Paharangan nih. Urangnya harta banyak, kekayaan serba ada, lalu bersyukur atas nikmat. Sifat sombong jauh, itu nah hebat. Jadi kita nih tatitir, udah rumah cundung, beda rumah taliung, duit PKH cut, duit PKH curi turang, sumbung pulang, nangapa bungul disumbungakan. Nah, ini riwayat sebuah keluarga kaya. Tercerita hidup seorang ayah dan ibu dan punya seorang anak wanita. Catatan sejarah wanita yang bernama ialah Nur Lailatul Jannah. Dalam catatan sejarah, Jannah tercatat keluarga paling kaya, harta banyak, kekayaan serba ada. Mun ulun kisahkan di Paharangan ni kasugihan keluarga Jannah, mungkin pian hampir kada percaya. Rumah ni kada ganal pang. Buka 60, panjang 800. Lah magun manyambat jua lo kok. Tingkat rumah ni ke atas tingkat 21 pulang. Bila naik kucing gugur mati salajur. Akhirnya rumah orang sugih. Kamar ni ribuan pulang, Pak. Jadi WC ni pulang di mana-mana WC ada. Sabuting kamar, sabuting WC, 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 sabuting kamar, WC, kamar, WC, kamar. Kebanyakan nih. Nya orang sugihan nyamannya. Jadi orang sugih tuh di mana-mana bahambur. Di ruangan tamu akhirnya ba-WC. Akhirnya di meja makan aja ba-WC, sambil makan sambil bahira aja nah. Nyamannya orang sugih. Mun kita nah susah nih, ya Allah ya Karim, takana sakit perut imbah makan ba-WC kada ada. Handak bahira nah bukah ka higa rumah. Bila sampai ka padang pisang mamacul ka salawar, bila maulur, oi jurang pisangnya nah ku tabang. Maangkat pulang salawar, angkat pulang basa, bila maulur bawah niur, aku di atas jurang. Akhirnya bila bukah ka tangah humaan, uma pacul salawar baluyuk dalam salawar. Pabila kakaluarnya kada tahu lagi. Ada nih orang sugih cucuk haja. Napa pulang? Mau dua-dua mikrofon. Kada kaingkutan. Pakaian pulang ke umanya Janah tu buai jarang tapakai dua kali. Jaka ibarat kita di Paharangan nih. Baju nih umanya Janah tu bulik di tahlilan pakai sakali pacul buang. Orang sugih. Karudung nih pakai sakali pacul buang. Bapaknya Janah tu kaya itu jua, ruku nih baisap sakali isap pulang. Handak dibuang sayangannya. Nya orang sugih nih. Luar biasa ya Allah, maaf pakaian dalam tu kaya itu jua. Lihati Janah di juma kutang nih pakai sakali pacul buang. Mun saurang ya Allah ya Karim, tali kutang balain sabalah sawat. Sabalah ucus, sabalah biliran tapah. Bila tagisang biliran hijau belakang. Lain uma mun nang sugih, lain mun saurang nih kutang salalambarannya. Malam handak guring tapaksa pacul dahulu. Handak dibawa guring pagat ngalih ka urang tahlilan. Jadi pacul kutang gantung di tawing. Laki malam bulik badum di gardu. Naik ka rumah lampu mati. Nyalakan sintar tahindau di tawing. Ai jina lagi kalalawar masuk saku. Dah tahu kutang bini bagantung. Lain mun urang sugih lain. Janah tu kaya itu jua ya Allah ya Karim. Pakaian dalam ni sama, pakai sakali pacul buang. Uma nang kaya cawat dipakai sakali pacul buang. Mun saurang ya Allah, bila kada kaya parut iwak kada buang cawat. Gantung di dadayan gugur patuk di japun. Sangka japun parut iwak loko. Uma sasangka japun makan cawat haja bapuntal-puntal. Talu kali basungkam ka sungai kada tataguk cawat balum. Ada nih urang sugih cucuk haja. Harta banyak, kekayaan serba ada. Ditambah pulang dari segi perhiasan. Umanya Jana tuh kada pernah sumbung dari segi perhiasan. Han bagusnya orang mun saurang, ya Allah ya Karim. Dihibak jariji ni mahibak mangapa manguning jua amas, sangka amas loko. Dah tahu di lugam 91 ditampa. Hijau jariji kada kawa macul lagi. Jadi orang kada uma amas ni kada hitung gram. Lihati umanya Jana tu bagalang ni ya, ya Allah ya Karim. Sabalah tangan ni salawai kilo sabalah. Oh, anjir sasabalahan satangah pikul. Jadi bila tulak ka pasar Nagara badua mengikutian tangan aja. Ah, tu mempercaya hungang banget. Tambahan, tambahan. Daripada sugihnya nih. Bapanya Jana tu kaitu jua jam tangan nih rinting. Mulai jariji sampai ka bahu. Wayo jumanya ni kada urang sugih, urang gila ngarannya. Lakas bapanya mamacul, bapanya ni bila tulak ka pasar, puruk kupiah, jas dua lapis, pulpin ampat bilah di kantong. Ma jumanya banyaknya sangu pin gasan napa? Loko tatamu urang barumus, jar laki. Muyak, jar bini, ikam ni aur umpat Hongkong tarus pindah ka Singapura, jar bini. Rupanya nukar badudua. Ujar, ujar. Nah, kita lihat sejarah. Dalam catatan sejarah, begitulah kekayaan keluarga Janah. Dari segi pakaian, pamakan pulang keluarga Janah nih, ya Allah ya Karim. Pamakan ni Janah ngaran urang sugih, baganti-ganti. Iwak ni bila kadang saminggu iwak laut, saminggu iwak gunung. Hon nyamannya urang sugih. Ada kita nang susah ni bila takana mandai, mandai samingguan. Bila bakantut bu mutur getah lalu. Huhulingang muturnya ada, baunya ada. Udah nih urang sugih cucuk haja. Mandi urang pulang sabun ni bure kada nukar lagi di kios. Kada nukar di pasar tungging, sabun ni mamasan ka pabriknya salajur. Baukuran ganalnya sabun pulang nang kakaya tabala sabuting ganalnya. Oh, jadi umanya Janah tu bila handak gusuk awak kada sabun diangkat saurang nang bagisang nah. Jadi Janah jua bila handak gusuk burit tunggang sabun nah. Jadi buritnya burit lingis nyaman dapat. An nyamannya urang sugih. Kehidupan sepenuh dengan kekayaan. Pamakan taatur, kehidupan merata, apa yang dicita-citakan terkabul. Kita lihat jalannya sejarah. Janah anak satu-satunya, anak semata wayang. Bahasa kita tuh boy anak saikungannya. Karena kan kalau urang sugih tuh jalan pikirnya lain lawan kita nang kada baharta. Urang sugih tu masalah baulah anak nomor 16. Nang panting urang cari harta, kumpulakan duit, kaina masalah baulah anak gampang haja manyusul. Itu pikiran jalan urang sugih. Jadi urang jarang takumpul laki bini. Manya Janah tu urang lihati, siang badagang malam hitung duit. Siang badagang malam hitung duit. Siang badagang malam hitung duit. Bapanya tu kaitu jua, bila siang badagang malam hitung duit. 2 juta. 4 miliar. Dua alam. Warna alamnya dibuat. Nyan, jadi urang jarang takumpul laki bini. Ada kita nang susah ni napa gawian. Nang dihitung-hitung kadada. Mangatam balum. Lokah hantam barang-barang. Ringki kakaringan. Bibia malam isa ada imbai-imbai isa sauh hujan labat. Lihati bini nah guring basarangkangan jua. Laki malam bulik manyuar iwak. Taulih kada, lihati batis bakuncalak, bila bukal kalambu sabalah. Nah, jadi laki sakayu pulang rambutan tabulangkir. Akhirnya laki tu nah batis sabalah ka atas, sabalah di bawah, nah salajur jua. Betah kada barurut anak. Mulai batu dacing nang saun sampai nang sakilo barinting anak. Kada bapa ulahan. Ada urang sugih ni kada, Janah anak satu-satunya. Riwayat mencatat, kecantikan Lailatul Janah, satu kali laki-laki memandang, 1000 tahun tak akan terlupakan. Lihat bu kecantikan Janah. Ya Allah, ya Karim, laksana bidadari turun dari kayangan. Rambut panjang, mata seindah bintang kejora, hidung mancung, bibir tipis. Nya ada bibir nang kandalnya jua. Mun sawat kaya salon ni kandalnya bibir. Beberat buah bibir hidung. Lihati Janah ni pulang buai pakakas saraba kancang. Burit ganal. Susu nah mahintalu. Mahintalu ai urang bujang apa urang kada tagarak. Lain kita nang tuha tu mahintalu aja, cuma hintalu badadar. Bila takada mancibuk banyu dalam drum bajungging malabuk gugur. Uhulingang angkat cuntang karing, angkat susu nang basah. Tadru susu gugur pada cuntang. Takana babuat di kandaraan, takana jalan nang sakit nah, susu malacung-lacung pada kutang jua. Bamandak kandaraan kaluar susu pada kutang liut kaya warik mangantuk. Ada di urang. Nah, kaya itu takana guring nah, malam manyusui anak, Datang laki tangah malam, lampu mati nah, bahar nuju lawang kalambu. Bila bajamak tangan sabalah lunyau. Ai jar laki tahi anak saku eh. Bila hindau lawan sintar susu bini dijamak. Nah pang susu bini kaya tahi kakanak. Nah tu kada pandai marawat ngarannya. Nah kita lihat. Kecantikan Janah luar biasa. Setiap kaum laki-laki yang memandang kepada Janah hati pasti tergoda. Bahasa kita di Paharangan tuh, bila lalaki itu baparaungan Janah di jalan, urusan garing 6 bulan tuh pang. Bila Janah liwat di timbuk, ada nang naik niur, kada turun lagi, tajun wara. Daripada bungas si Janah nih. Begitu kehidupan Janah, harta luar biasa, kita lihat jalannya sejarah. Dalam catatan sejarah, 2 hari 2 malam Lailatul Janah tanpa keluar dari kamar, menjadikan buah bibir bagi orang tuanya. Bahasa kita, Janah 2 malam kada kaluar pada kamar, timbul umanya garunuman di kamar sabalah. Bapanya, adalah Janah talihat kaluar pada kamar? Ai. 2 malam dah kada kaluar pada, ai. Habis jaring. Maksudnya, 2 malam Janah kada kaluar. Pariksa, kaluku anak garing. Tajun, tajun nang bini pada kamar. Umanya Janah ni urangnya lamak jua. Jadi bajalan kada kawa laju. Nah, bajalan katiak babukaan. Karena urang lamak ni otomatis susu ganal. Handak tangan bakiup, susu takapit. Jadi nah, jadi susu nah baayun jua. Nah, kaya jarum jam di masjid. Sampai kamar Janah, ketuk pintu. Jan. Janah. Jan. Jan. Buka lawang, Jan. Barukuan, barukuan, Jan. Siap lima. Jan. Buka lawang, Jan. Buka, Jan. Jan. Kada nyahut. Garing saku. Jan. Janah. Dasar garing jua saku nah. Buka pintu dalam keadaan tanpa terkunci. Bahasa kita kada bakunci lawang nih. Karing ingsil. Lihat dari kejauhan, Janah dalam keadaan berbaring di atas pembaringan. Paraki umanya, Janah dalam keadaan berbaring, mata terpejam, bibir tersenyum. Lihati anak ranai. Jan, kajuti li umanya. Garing saku. Japai dahi dingin. Andaki jariji di hidung kada bahinak. Andaki rokok di muntung maisap. Garing jua saku nah. Marasa anak garing kiau bapanya anak garing. Nang ngaran urang sugih anak garing, urang kada abut kaya kita nang susah. Mun kita nang susah ni bagaringan batangah malaman, oh masurat raskin dicarii dahulu. Surat keterangan kada mampu digandah. Ada urang sugih ni anak bagaringan batangah malam, ya Allah, kada dokternya lagi diambili, angkat rumah sakitnya bawa ka rumah. Ada batanyaan dokter nah suntik barait jua. Jurang napa panyakitnya ku gin kada tahu. Mariap-riap jarum tampil jadiannya. Ambili mantri pariksa darah, normal ja masih ja habang, cumanya mun hijau bilalang darah. Baundur mantri. Riwayat umanya bapanya malihat anak tanpa suara, nak. Bangun. Jan. Ikam handak napa, Jan? Jan. Sambat, Jan, handak napa? Handak wadai, deda, Jan ai. Banyu ada ni. Dada wadainya sapapanggal, Jan ai, di mija. Ujung banyu nda dua iskan kada bawadaian saku. An, Janah ni sambatannya urang sugih bawadai kada ada. Parah aja panitia ni. Dua haman bandu dua burak banyu niat nam gana-gana wadahnya. Wadai kada sapapanggal. Ini ujung buntau bulik di baharangan ini. Jan, sambat jar, handak napa Jan? Banyu wadai, wadai parai Jan ai. Ayo Jan ai, kada bawadai di paharangan kita. Bakuku hayam dah. Jan. Handak napa Jan? Kada mahiran. Nak. Nak. Bangun. Nak. Wali nak. Jumanya. Ada urang lalu di higa rumah. Basuh jurang. Tanpa ada suara. Imbah bapanya kita ni garing, nah kada tahu alasan nah. Kanapa nah kita ni garing basuara kada. Luku ja bapanya kalaparan handak diwadai, mau jumanya. Akhirnya bapanya timbul jadi pikiran. Cakai bari kita di paharangan ni untuk alat kesehatan langkap hudah. Impus ni kada lagi nang kakaya tampah, nang kaya drum sabiji. Hanya urang sugih nih, kada talihat sembuh. Jam 2 akhirnya malam. Timbul umanya bapanya bingung. Bapanya akhirnya duduk bahasa kita di pelataran di impiran nih. Bapanya bapikir duduk ranai batis basulai tangan ka dahi roko ka muntung. Mahadang wadai sambil kada sini tangan. Kamana maambil lawasnya? Uma kada babari. Bapanya dipikir, kamana lagi nang bisa maubati urang garing nih. Bingung bapanya nih, jam 2 malam. Akhirnya rupanya tabaraung nah kaum murid di masigit jua. Batangah malaman nih. Maliat kaum. Kungkuakan hayam subuh kari. Para kili kaum, napa bapanya janah maungut batangah malaman jam 2 di palatar? Mahadangi jablay kah lalu? Bukan. Mahadangi paman pintul? Kada. Mahadangi wadai? Kada taliat. Napa, napa? Napang batangah malaman? Kaum kundak batakun. Di wilayah kita ni siapa nang bisa maubati urang garing? Ai. Siapa nang garing? Anakku Lailatul Jannah. Wow. Kaum tahu. Jannah apa kaka saraba kancang. Nah, jaka kasampatanku nah. Ulah kada kaum sini, kaum Mesir. Jaka kaum kasampatan nah. Ai, anak pian Jannah kah garing? Inggih. Adalah kaum nang bisa maubati urang garing? Kada dangar di habar aja kaum. Masalah urang garing ja kam aku gin bisa. Ai, dasar bujur kah kaum? Nah, ja kam kada percaya. Tuh nah samalam nah urang Nagara nang satruk tuh. Datang ka rumah minta banyu, bulik calajur. Mati wara. Kada ampih, ampih. Kada saikung badua hudah. Tuh nah samalam nah hanyar kawin, apa lawas kawin 20 tahun kada baanak. Nang bini bamalam nu diakut 2 bulan, bulik ka rumah 3 bulan batianan. Siapa kaum nang mahantam? Aku ai ja kaum. Mubajir lihatakan ja kaum. Ai kaum mun dasar pian bujur bisa manambai urang garing nah. Pian ni lawas dah jadi pananambaan hudah. Ja kaum aku 60 tahun jadi pananambaan hudah. Umur pian pang hanyar 40 ja kaum. Ada mungul jadi mana 20 bahutang. Nah, kaum mun dasar pian bujur bisa nah. Jangukakan pa anakku nih, penyakitnya apa, ubatnya kaya apa? Kaum tahu pakakas jenazah. Nah. Nah, kaum jua. Kesempatan, kesempatan. Kesempatan jangan disia-siakan, kesempatan tidak akan datang dua kali. Coba masuk ke kamar, malihat umanya Jannah. Siapa bapanya manambai? Kaum. Mun kaum ni manambai baru rusak anak kita saku eh. Jangan prasangka buruk luku ada datang jalan higa. Alhamdulillah. Ih, surung-surung masalah mija gampang haja, penting wadainya datang. Mija bagana-gana kada bawadai. Kada ada, udah ada udah. Alhamdulillah. Nah, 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 uma, uma lawasnya manuakan talu himpil ha. Kada, kada labih ai, labih ai. Kaum handak manambai di urang nah makan wadai dahulu. Umak pambasuhannya kadada nini. Oh. Sinduk nikah, mana lapeh basinduk, kada basindukan ja kaum. Uma karasnya wadai. Kada, kada. Tampulu gratis. Pinang habang 20 ribu. Tukupi lih kaum wadai pulang. Ai nah, kai wadai nah. Kada tatawari lagi di higa. Masuk ka kaum ai, masuk ka. Masuk kaum malihat sekujur tubuh Janah di atas pembaringan. Nah. Ya Allah. Kalau begini cantik demikian adanya. Ayo kaum, parisakan pang kira-kira napa? Ja kaum ku ni jujur. Manambai urang kaum ni ja kaum kada kawa tatangguhan haja. Maksudnya? Ku ni ja kaum mabuati urang garing seperti mana urang maunjun. Ku ulur di sini kada mamatuk, ku pindah ka sini. Ai, maksudnya kada ngerti kaum ai. Ku padahakan Janah sakit parut, luku sakit kapala. Ku kada ngerti, mau kada mau ja kaum aku harus meraba tubuh Janah. Nah, jumanya. Dusta lah. Karasi lagi kaum tu suruh. Ai ja kaum tasarah haja bila kada masih di aku, ku bulik nah. Baik ja kaum di kampung lagi nah alimnya pada aku ha. Mamuji saurang. Nah, ayo, ayo kami tarusakan ha. Ringkas sajarah diraba tubuh Janah oleh kaum dari ujung rambut sampai ujung kaki. Oh, mau, mau, mau. Ganal pada nada. Ayo tahu. Nah, terjebak aku biarkan. Oh, mau ganalnya. Di rumah sakit banget barangnya. Sangkaan mamanya Janah kaum ni bebacaan jua. Maja kaum ni rimut-rimut nyaring bacaan saku eh. Di rumah kaya ini kada kuharupakan tu pang nah. Di rumah sakit banget barangnya. Saraba limir sagalaan. Satangah jam kaum bahar dah kada imbah balum. Takun ni, kayapa kaum, tahu lah panyakitnya? Balum tahu ja kaum. Jumanya iya mana kita nih bujung lunyau iya nah. Ampihnya kada. Ah, dangar kaum ai ja kaum. Unya diako kah? Apa bulik nih ja kaum. Jangan kaum tarusakan ha. Japai lih kaum nang kadua pulang. Di waktu jam 2.30 malam manunjukkan, kaum angkat tangan manyarah. Ja kaum ku angkat tangan nah. Kada suah aku maubati urang garing kaya ini balum. Nah, jar babanya imbah am. Yo, ja kaum ku bulik nah, tangkap di babanya Janah, jangan bulik dahulu. Parisakan kaum nang tarakhir lagi. Kira-kira penyakitnya apa, ubatnya apa? Jar bapanya, seandainya ubatnya nang kami cari nih, habis harta beserta rumah manabus ubat nih, kami rila asa anak sembuh. Nah, ja kaum lah mun dipinta nang katiga, jangan salahkan aku. Uma kaum balaju-laju bahar pulang. Tarabangan akhirnya tali kutang urang Pagar Dua. Cawat taulur. Nah, jumanya iya jua. Andak ulih kaum. Denyut nadi Janah telah tiada. Andak detak jantung, detak jantung telah hilang. Ai. Iya saku. Japai Janah di dahi dingin. Andaki jariji di hidung kada bahinak. Andaki ruku di muntung kada maisap. Kaum nang maisap. Nah, kita lihat sejarah. Rupanya Janah 2 hari 2 malam kada keluar dari kamar. Apa yang terjadi? Allah tidak memandang kaya miskinnya hidup manusia. Jikalau sampai firman Allah, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan mati. Rupanya Janah 2 hari 2 malam, Bu, kada kaluar pada kamar. Apa yang terjadi? Terpisah jasad akan roh Janah. Janah sekujur tubuh sudah tanpa nyawa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Rupanya Janah dalam sudah akan meninggal dunia. Nah, saikung mati dah. Nya tergantung ulun mati berataan kawa. Kisahakan li kaum. Pada Janah sudah dalam keadaan meninggal ni, umanya tu kada sadar lagi, malacung umanya bungkas bubungan. Ada nang malihat, iya, jurang ka mana malampir pindah. Tulung kaum mau makan malam ni jua, bantu isuk untuk pemakaman. Kaum ni nang ngaran urang sugih nang maminta. Uma sakali pangongoman sajuta upahnya. Jadi kaum ni sajam ni ja 20 kali pangongoman ha. 20 juta. Naik kaum tangah 3 subuh pangongoman di masigit. Pangongoman, pangongoman. Masyarakat nang mandangar rahatan nah jua. Napa pulang di masigit? Baruhan isuk kapacangan. Jana mini pang baruhan isuk pangongoman batangah malaman. Di mana pun suara saya dapat didengar, tolong sampaikan kepada yang tuli. Nah, aja napa kahandak kaum ni? Bakucak mit batangah malaman. Innalillahi. Ai. Urang maninggal pulang. Siapa pulang nang kamatian? Aku jua mun pacang hari-hari kamatian kada kabarasan bungul ai. Mangatam balum, duit baras raskin kada dibagi RT balum. Nangapa nang kujulung pacangan? Ni saminggu 8 kali nah mati hudah. Saliter saliter 8 liter pura-pura tuli samantara dulu nah. Innalillahi wa inna ilaihi mati. Janah nang anak urang sugih mati, mati. Dia tahu sababnya cuma dengan sepengetahuan Janah lupa bernapas. Nanyalah bantu, bantu lah isuk tu pemakaman. Itulah isi pengumuman sekian, sekian dan sekian. Nah handak tulak ka masigit mandangar sakian babulik basa pulang. Mangatuk ka lawang dapur. Manya, buka lawang. Napa pulang jar nang bini kada jadi ka masjid. Sakian jar laki. Bungul jar nang bini. Urang tuha muntung kada baadat. Saurang nang bungul jar nang laki. Tuh kaum tiga kali di masigit nyambat sakian. Dintu kah jar nang bini. Naik jar nang bini. Sama hungangnya. Urang manutup pangumuman saurang nang salah dangar. Nah, kita lihat. Urang sugih nang kamatian, katuju tulak. Nah, kalau kada tahu apa ulun di Paharangan ni lah. Kita tu kadang di wilayah ulun di Barabai tu. Bilanya nang sugih kamatian katuju tulak. Karena di urang sugih ni kan pamakan saraba nyaman. Lihati paminum ni, kopi mix, kopi luwak, imbah diminum diluak. Nya katuju ya ka urang kamatian. Biskuit ni bangaran barataan, biskuit Roma, biskuit Rita, biskuit Mansur, biskuit Migijit. Katuju tulak ka urang kamatian nang sugih, cuba kan nang susah nang maninggal. Uma, kaum ni pangumuman bibiya kadangaran jua. Tu gin sakali tu pangumuman jua. Tulak ka urang kiwa ka mayat, apa malayat pulang uma, bibi hakun. Napa nang diharap di urang susah? Aqua gelas sabuting. Gabin cap angsa bahambur di piring. Bila maambil sabuting, maambil nang kadua tagur kawan, ui jurang genang nang tadudi. An lain mun di urang sugih lain. Lihati ha, nang di mana ja bacaan Qur'annya kadamikian. Ni urang sugih masing-masing nah datangan. Napa garing kah Janah, cumanya kada tahu. Nang ngaran urang sugih uma kipayah ni pulang kada baduit halus lagi. Sabuting ampluk 2 miliar isinya. Nang kada bisa kipayah timbul bisa jua. Jurang kai pian bisa lah, bisa ai. Iyalah nah anam takbir. Jurang ampat haja, dua bonus jar hidin. Nang kaya nukar kicap dintu. Nah, kita lihat. Dimandikan tubuh siapa Janah, dibungkus dengan kain kapan selama hidup dalam dunia pakaian silih berganti, merah, kuning, hijau. Jikalau sudah tanpa nyawa, pembungkus kain kapan warna yang kasar. Itu pembungkus badan, pembalut badan kita terakhir. Bawa ka masjid, batutunjulan imam kipayah pulang. Tunjul kaum, nah ja kaum. Takadiaku tarus, nah lain. Tatunjul pangulu, lain jurusan ja pangulu. Tatunjul nah haji di muara lawang, pian haja jadi imam, da kawa aku haid jar hidin. Ah, jurang bungulnya napa lalaki haid. Atas arah jadi benda-bendaku napa urusan lawan ikam. Jan dilawani batamparan jurang. Selesai salat fardu kifayah, kita lihat sejarah. Dibawa Janah ke pemakaman, masuk liang kubur malam pertama Janah dalam liang kubur. Seiring dalam riwayat, di situlah pernah membuka riwayat, tercerita seorang pemuda yang bernama ialah Abdul Malik. Malik seorang pemuda yang pekerjaan Malik selama 15 tahun adalah jinah. Cuma yang dijinahi Malik tu bu lain daripada nang lain. Oh, Malik mahantam hayam? Kada. Oh, Malik manjinahi sapi? Bukan. Siapa yang dijinahi Malik? Dalam catatan sejarah, yang dijinahi Malik adalah orang-orang yang sudah masuk dalam liang kubur. Bahasa kita di Paharangan tuh. Malik ni bila tadangar urang mati hanyar, bungkarnya bawa sandarakannya di higa rambutan. Nah, tadangar mati hanyar bawanya benang pisang. Nah, tadangar mati hanyar bawanya bawa salak. Tadangar mati hanyar bawanya. Tadangar gawian Malik nih. 15 tahun pekerjaan Malik hanyalah jinah. Takisah Malik mandangar anak urang sugih. Apa? Keadaan wajah begitu cantik, tubuh begitu indah. Mandangar ucapan demikian, timbul Malik niat handak menjinahi tubuh Janah. Malam Malik nah baasa cangkul di punduk. Kunya malam ni hantu kah? Bapanya hantu kah? Datu hantu kah? Kada babukahan. Kubungkar kubur Janah. Cuma kamana mahantam pacangan ini? Cabuah ka Paharangan ni ranai. Apa jua kena. Bila nah handak bariakan sama bakas jua. Biar masa mandau ni gerunum-gerunum. Mata ka lain bila janguk cangkul habis wasinya. Tatinggal hulunya wara lagi. Nah, jangan timpasakan hulunya tuh. Tajun Malik pada punduk, niat mambungkar kubur Janah. Tangah malam hujan gerimis. Terus Malik berjalan. Riwayat dalam sejarah sampai Malik ka tangah kubur, karena kan bahari belum ada listrik, Malik bepedoman pada batur, pada nisan. Karena nisan itu kan berbentuk bilanya bulat, ya lalaki dalamnya. Bilanya digipih, ya lebih bini. Itu pedoman Malik. Akhirnya sampai ka tangah kubur, nah, Malik bahar. Tajapai bulat kacak li Malik susu kalinya. Lain. Hahari pulang basa tajapai halus bulatnya, ilihati ruku isap li Malik. Kada, kada. Nah, Malik sambil bahar. Tajapai batur gipih. Nah. Bibini nah. Bungkar li Malik, cakali kaluar pas tabungkar kubur kakanak. Urangnya halus, kapala kaya ibu jari. Awak kaya sisiur. Haji Malik lain. Tapal basa pulang, cari pulang. Hujan gerimis. Malik niatan ingin menjinih tu bucah nah. Di waktu Malik maraba, kabatulan tajapai batur sasapan hanyar. Basa kita landap masih. Nah. Iya, saku di sini buannya ngubur nah. Japai ka bawah basah. Cucuk, cabut linak. Dalami li Malik. Ai, inya linak ni antara dua, tai hayam mau. Kan kuburnya dapat hujan basah. Ya, enak kubur jua nah. Ambil cangkul luar biasa gairahnya. Bungkar ulih Malik kubur jana. Batangah malaman membongkar kubur, ya Allah, gairahnya luar biasa. Satumbang tiang listrik dalamnya hudah. Akhirnya jenazah takatabing hudah. Malik tabuk tarus. Malihat keadaan demikian, selesai membongkar, lepas cangkul, dikit rokok. Sap li Malik. Mikirakan nih kamana membawa pacangan nih. Ka pasar babirik mahantam kajauhan. Akhirnya kada pikir panjang ja Malik, nang panting bawa naik ka tabing dahulu. Ambil cangkul, gugurakan ka liang kubur. Turun Malik. Ingin mengangkat tubuh Lailatul Jannah dibawa ke atas niat dijinahi. Itu niatan Malik. Di waktu Malik handak maangkat, bi kudrati ilahiyah. Hidup mati manusia Allah yang menentukan. Di waktu Malik ingin mengangkat tubuh Janah dibawa naik ke atas, rupanya Janah yang baru saja siang dikuburkan, dimakamkan tadi, Allah berikan kuasanya, Allah buktikan kuasanya. Janah yang sudah tanpa nyawa, roh yang diambil kembali dimasukkan ke dalam jasadnya. Bahasa kita tuh, Janah kembali dihidupkan oleh Allah kembali. Di waktu Malik handak maangkat, Janah bapuat saurang, mancungkung dalam kubur baruku. Maliat Malik handak maangkat, Janah bapuat. Ai bungul, jadi hantu kah? Jadi hantu kah? Jadi hantu kah? Mun kaya ini cari Malik udah jadi. Malik maliat Janah bapuat bangun saurang, ambil cangkul timbai ka tabing, ibit ruku handak ka muntung. Katakutanan nih. Cap tangan bacakut naik ka atas, niatan handak lari. Batis sabalah naik, sabalah rupanya ditangkap oleh Janah. Sabalah ditangkap oleh Janah, lalu Janah berkata kepada Malik. Apa perkataan Janah? Malik, jangan kau tinggalkan aku malam ini. Biarlah lubang yang sempit ini menjadi milik kita berdua. Malik, dekap aku. Peluk aku. Malik nah mangitir-itir, bungulnya hantu baucap. Bungulnya hantu baucap, ku bulik, ku bulik, nah ku bulik. Aku bulik. Malik, sudah kepalang tanggung. Kau ingin jinahi aku. Kau sentuh tubuhku yang sudah suci. Malik, tinggallah bersamaku. Aku jua Malik bungul kada hakun badiam dalam kubur. Aku bulik tu pang, aku bulik. Tolong lepaskan kakiku. Apa kata Janah? Malik, tidak akan kulepaskan tanganku dari kakimu sebelum kau membuat perjanjian. Nah, jar Malik bungulnya suruhnya belempah saku eh. Ku jar Malik pacang belempah ku angka jadinya jar aneh nah. Malik, kan kulepaskan tanganku dari kakimu asal kau berbuat perjanjian denganku. Maksudnya, satu, berhentilah kau berbuat zina. Dosa besar yang kau perbuat. Aja Malik, mapa ku taburung handak. Kamana mahantamakan? Hantam ka batang asam butuh belum selungsak. Batang pisang gatalan. Yang kedua, setelah kau berhenti tobat berbuat zina, taubatlah dan tuntut ilmu agama. Dan yang ketiga, setelah kau berilmu, nikahi aku. Nah, jar Malik bungulnya babini hantu pacangan. Pacang babini hantu jar Malik, anak gerendung cakada ku parlu jua. Timbul Malik bingung. Jar Malik kalunya berhenti jina, disuruh taubat menuntut ilmu, kira-kira sanggup. Cuman kawinan hantu ni kada sanggup aku nah. Malik, aku bukan hantu seperti mana yang kau katakan. Kalau kau tak percaya, kecuplah pipiku. Keciumlah keningku. Turun Malik, jar Malik, Malik ni bapikir, jar Malik mun kucium janah ni busarah bibirku tatinggal. Pikiran Malik nih, nang ngaran pikiran takutan. Malik, remaslah jari jemariku. Jar Malik kujapai ni busarah jarijiku pagatan. Dimapa ku makan baruku kada kawa. Tarik li janah, tatajun Malik, tacium di pipi janah. Ah. Di waktu tacium takajut Malik, terasa hangat. Ai. Kada hintu nah. Kada hintu nah. Ah, kada hintu nah. Handak mancium sabalahnya. Maaf ja janah. Jikalau sudah sah aku jadi istrimu, jangankan cuma pipi, seluruh jiwa ragamu untukmu. Malik, tuntutlah ilmu agama, taubatlah, dan yang ketiga, kutunggu kedatanganmu di sini. Jikalau sudah berilmu. Riwayat dalam sejarah, dilepaskan kaki Malik, janji emas telah dirangkai. Lari Malik, nah bukah batangah malaman. Baju takait pacul, salawar takait lapas, kupiah kuwa ku tatinggal, ruku pajah dikit kada, kada jadi pajah. Tarus nah Malik nah bukah ka punduk. Sampai ka punduk bapikir, ii jar Malik bungulnya aku mahantam nah hudah mati, nangapa rasanya? Cuma jar Malik kudu suruh mancari tuan guru batangah malaman, ayu kamana bacari jua. Turun Malik batangah malaman, gandahi rumah urang. Urang guringan. Ada Malik ni nang ngaran takukuahi handak manuntut ilmu ujar handak tobat nih. Batangah malaman nah, gandahi rumah urang. Malik ni kada tahu nang mana rumah urang alim, nang mana nang hungang, kada tahu. Karena kan kada baciri, luku pang bila rumah urang alim, hatapnya surban, bila nang hungang kada bahatapan. Apa kada sama haja. Malik tangah malam gandahi rumah urang. Assalamualaikum. Salam. Siapa di luar? Ulun. Siapa? Malik. Habis, Lik ai. Buhannya ti pampian nukari dua kaping dada lagi. Takatuk urang bajual jinit kalinya. Kada jar Malik, ku ampih dah, ku tubat, ku tubat. Tarus pulang sabelah, katuk pulang. Assalamualaikum. Salam. Jalan jandila, jalan jandila nang ganal habis, nang halus ada. Takatuk urang bajual gaduk kalinya. Kada jar Malik, ku ampih itu dah. Tangah malam gandahi tarus. Takatuk nang sabelah pulang. Assalamualaikum. Takatuk urang rahatan nah jua. Mahala, mahala. Mahala, jar nang bini buka. Luku urang basuaran mahaul, bungul jar laki. Batangah malam pukul 2, nangapa basuaran mahaul, kada basiang kah ari. Jar nang bini, pas urang parut kanyang, kayapa jar lagi mahala aku jua nah. Mun ku ampih jar, barapa karugian aku. Hintalu ampat, jamu dua. Dan jar laki ikam tahu lo ku banda aku ni mahidupi ngalih. Cuma bila tahidup-hidup saminggu tahan kada mati. Muyak jar nang bini tu dibanggaakan. Bagandah tangah malam ni gandahi uma sakampungan tumbar. Takatuk bahasa kita di Paharangan tu urang tuan apa, takatuk rumah tuan guru, urang berilmu. Ada tuan guru ni jarang urang guring. Urang ibadah batangah malaman. Lalu katuk oleh siapa? Katuk oleh dari luar oleh Malik. Ketuk pintu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kum. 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 Nah, jadi hurutan nyawa. Nah, motor. Ya, ya, bagamat, pira bagamat. Ya, maaf, mengganggu perjalanan. Ya, nah. Ini panitia batajak panggung, di apa, di pinggir jalan, handak tangah pahumaan banyamuk. Kada mahirani, katuk pulang li Malik di jandila. Kum. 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 Nah, kakanak bajugit. Urang bakatuk nih. Ada nang alim nih aur ibadah aja. Usalli. Allah. Sami. Salam. Satangah jam Malik mahadangi nah, maintip di luang. Masih ja sambahyang, jar Malik tarawih kan antu anak alim ni bungulnya. Puasa kada balum. Nah, jar Malik sambahyang napa? Gandah li Malik mati-matian. Hei. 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 Ini tahambur kapala mikrofon. Nah, alim ni selesai, lalu zikir. Selesai zikir, berdoa. Nah, alim ni rupanya kasyaf dah malihat Malik di luar. Kada parlu buka lawang, bepikir dah. Nah, bungulnya Malik ni. Begendah lawangku napa nih ni? Minta duit nukar jis terus aku si bungul nih. Betangah malaman begendah, busil aku nih hantamnya ini. Maka tahu nah alim ni depan Malik pahantaman, nah mati hantamnya tarus. Busil aja tuan guru aku dihantamnya, balik pantat tu pang jua. Mati-matian kulawan. Lawan. Nah, buka lawang. Buka lawang. Laku merabah lawangnya. Tatindih tuan guru, dua bincul di dahi. Malihat Malik aja, Malik pian bakaramat hidup, bungul jidin. Napa, Lik? Betangah malaman begendah rumahku. Ada perlu? Malik kada besuara, nah bungkut. Masuk, Lik. Duduk, Lik. Berokok kah, Lik? Tampar kah, Lik? Dak, jar Malik. Hanyar nyahut. Nangapa, Lik, ikam begendah lawangku betangah malaman? Urang kematian? Bukan. Urang begaringan? Enggak lah, yau. Napa samunyaan kada? Guru, ulun ada sesuatu handak ulun tanyaakan. Ai, ikam mun betakun angka buntut jangan di aku. Aku dua malam nimbak nah parai tarus. Dada tu tambahan, tambahan. Adanya tadangar tuan guru betukar nang kada minta. Jar Malik, bukan itu. Nangapa? Ulun ni ada nang tanyakan begini. Seseorang nang berbuat salah, maksudnya salah? Seandainya nih guru ya, ulun ni taubat kira-kira diterima? Lik, amun taubat beandai-andai kada diterima urang. Uma jar bungulnya guru nang tampar jua saku eh. Begini, ulun ni manusia nang banyak berbuat salah. Nah, bagus, Lik eh. Aja mana terserah naik guru saku. Maksudnya napa garang? Ulun kisahkan lawan pian. Ulun ni manusia nang banyak berbuat salah. Seandainya ulun taubat, kira-kira diterima lah? Lik, sebesar apapun taubat dosa engkau, asalkan jangan asyirku billah, insya Allah akan diterima oleh Allah dengan taubatan, tubu taubatan nasuha, dengan sebenar-benar taubat. Inggih. Cuma guru kesalahan ulun ni luar biasa. Maksudnya napa garang? Gawian ulun guru menyalahi daripada aturan Islam. Ai. Napa gawian ikam? Makan Quran kah? Kada. Naguk tasbih? Bukan. Napa? Nah, guru ulun kisahkan. Gawian ulun selama 15 tahun adalah jinah. Ai. Kada bebawaan. Ih, jar Malik, sang ulun pian ampih dah mihanu jinin. Dah ada tu tambahan pulang lah. Kada tadangar dintu. Maksudnya, Lik, 15 tahun ulun berbuat jinah. Umai, Lik, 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 umai. Lik. Nang mana-mana, Lik, nah ikam hantam, nang mana-mana, nang mana-mana, nah rajin badagang jaring. Bukan. Nah, rajin badagang iwak. Lain. Nang mana, nang mana, nah rajin badagang pintol. Nah. Karuan. Nang mana? Ulun apa guru eh lebih bini jua ulun jinah. Iya tahu eh, nang mana orangnya? Orangnya tidak nampak disebut lagi dalam dunia. Ai, tak nampak di dalam dunia. Mabuk kah ikam, Lik? Maksud ikam siapa nang ikam jinai? Orang-orang yang sudah masuk dalam kubur. Ala bungulnya, ala bungulnya. Maksud ikam? Ulun menjinai urang nang sudah meninggal. Bila siang meninggal, malam ulun bungkar, malam itu ulun jinai. Umai, Lik, nangapa rasanya, nangapa rasanya? Masalah rasa kaum nomor dua, nang penting nafsu ulun terlepas. Nah, Lik. Ikam itu nih gawian, Lik. Inggih. Jadi itu gawian ulun selama 15 tahun, seandainya ulun tobat kira-kira diterima lah? Lik, ku betakun dahulu nah. Mun ikam 15 tahun berbuat demikian, berapa tahun ikam kada sambahyang? Jar Malik, ulun kawa janganakan, apa yang guru ai, janganakan sambahyang. 15 tahun bahira ja kada suah bebasuh. Umai, Lik, bila imbah bahira hanyar bebasuh. Handak bebasuh latan bahira linak tangan. Nah, jar guru bungulnya. Belum diangkat jadi murid mahulut ka paguruan. Iyo, jar gurunya, hutang beras bayar beras kita jua. Ayo, Lik ai. Cuma kalau demikian adanya, ikam perbaharui dua kalimat syahadat. Bisa lah, Lik, baca syahadat? Bisa eh. Baca pang. Iyalah nah atahiyatul tuh. Hanbok jar nang guru. Tuh tahiyat. Kena halajari sahadangi haja Malik sampai aja kena jua. Nah, riwayat dalam sejarah. Lalu Malik diangkat menjadi guru, berkhadam kepada guru, maambil berkah. Malik tinggal di rumah guru. Akhirnya Malik ni manuntut belajar bahasa kita nih, hari berganti hari, minggu berganti minggu, akhirnya bulan berganti bulan. Riwayat dalam sejarah, 6 bulan kemudian. Antum pada 6 bulan lo kok. Ulun kisah tunggal harian di pelataran nih. Betul tuh salah jua. 6 bulan Malik menuntut ilmu. Allah berikan kebaikan kepada Malik. Man jadda wajada, siapa yang bersungguh-sungguh maka ikan dapat. Lalu Malik akhirnya nah belajar di sana, sakali belajar dapat, dua kali lancar, tiga kali hafal, empat kali gurunya belajar. Timbul taklim Malik hudah. Gurunya melajari hanyar bab pertama, Malik bab 20 hudah. Ya gurunya ini malaikat kah, malaikut kah? Jibril kena kulajari ini. Akhirnya gurunya kada sanggupan lagi. Malam gurunya duduk berpikir, beruku gurunya. Minum gurunya pulang. Nah, rupanya maunting wadai di higa tu jua. Nah, banyu kaina banyu nah. Tuang saurang aja. Kada nuangakan panitia, kada nuangakan. Napa ini? Padahakan kupi kainciran, padahakan tih katuhaan. Lo kuli mati ini deh. Ma pahitnya. Tasalah buat gula sako. Sama 6 bulan Malik menuntut ilmu, hilang di wilayah kota Mesir, aman Mesir, kada lagi kuburan nang tabungkar. 7 bulan Malik menuntut ilmu, lalu gurunya angkat tangan. Bahasa kita manyarah nih, Lik. Kulik kaina ampih jadi guru ikam nah. Ikam ni cari ha guru basalah lah. Barang haja di manakah? Inggih, jar Malik, kalau demikian adanya. Akhirnya Malik batatah handak turun pada rumah tuan guru nih. Pasang bulang, ya Allah, urang bulang suruban di puntal. Dan Malik kada, karpit masigit digulung. Puntal di kapala, joma anak kaya tanggui parabola ganalnya. Jadi bila hari hujan di buah apa, bila hari hujan di buah bulang Malik nih lepan banaungnya aja. Kagak ganal. Turun pada rumah tuan guru. Ulun guru pamit pada rumah pian. Handak ka mana, Lik? Mau handak mawarung baimbai. Kada. Ulun manuntut ilmu di mana ada guru pulang, bila ada nang batakun ulun padahakan sanad sakadar ulun tahu. Ayo lakai. Turun likai ikam dari rumahku. Langkahkan kaki kanan, bismillahi tawakkaltu alallah. Turun, aku ridai atas ilmu nang kuberikan. Baik. Akhirnya turun Malik membawa ilmu nang ditimba 6 tahun, apa, 6 bulan nih. Akhirnya masuk hutan, keluar hutan. Masuk kampung, keluar kampung. Masuk kuta, keluar kuta. Masuk ruku, keluar palak. Menggunakan ilmu nih Malik. Terus Malik berjalan. Kebetulan rupanya Malik sampai ke wilayah kampung, kebetulan hari Jumat. Hari Jumat hari itu di masigit kadadaan urangnya, janguk jam di masjid kurang 5 menit lagi jam 12. Nah, kaum languk-languk di masigit. Parai kah bungul Jumat di mini? Bilal kada taliat, hatib kada bancungul, imam kada ada habar. Aku jom pacangan takaja ku samunyaan, ku kuparayakan bungul eh. Ai kaum ka masigit, buka mik, pangumuman kaum. Pangumuman, pangumuman. Hari ini hari Jumat, berhubung jam di masjid kurang 5 menit jam 12, berhubung apa, khatib tanpa kabar, imam garing, bilal manggatar. Nah, maka dari itu hari ini Jumatan Masjid Parangan dan sekitarnya Jumatan dinyatakan prai. Garunuman masyarakat. Nah, jurang mabuk kaum nah. Kuja 80 tahun umur, desa Jumat prai belum. Ajuran tampari kaumnya, kuja dua nih kaumnya jagau. Di pinggang 16 bilah lading basusun. Takurung garpu sabilah. Gasan apa kaum jurang, alum makan mie aja kaum. Selesai pengumuman, masyarakat garunuman, jurang iya jua kaum ni nah. Taumpat kakanakan mahantam gaduk saku eh. Bulik kaum handak baindah, handak bulik. Kaum handak kaluar, kebetulan Malik nang maras beilmu 6 bulan nuntut nih. Kaliwat di masigit mandangar pangumuman, bamandak Malik baparungan lawan kaum. Assalamualaikum kaum, tamar aja kaum. Basalaman ja kaum. Ikam napa, Lik? Malihat bulang nang kaya tanggui parabola. Nah, aja bebangat Malik ni saku. Kaum, lun mendengar pengumuman pian. Jar pian hari ini Jumatan, prai. Menurut ulun, mbah ya kaum. Napa alimnya, ha? Nah, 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 duit, nah, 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 nukar-nukar sakaping aja, cukup ai lo kok. Jar Malik, ulun tubat. Mbah, nah tegas tubat. Nih, Lik, ada nah hanyar mati di kubur buhannya batang pisang teh. Barangnya. Hantam jin, hantam jin. Muar aku. Nang tuha bungul dipadahi. Hantam, ini nah hanyar nang ibu asam. Hantam jin, hantam jin. Jar Malik, ulun tubat udah. Tubat, tubat. Cuma kaum ai dasar bujur. Kadada nang mamulih mamaraikan Jumat kaum ai. 40 kewajiban untuk berjamaah, kurang daripada itu kena ada jalan malaikat malangkapi kita kada malihat. Nah, baharat-haratnya. Nah, muar aku. Mun ikam ada kada bulih parai, sanggup kah Bilal? Hatib, imam, sanggup kah bungul? Gilirannya pang, gilirannya kadadaan. Makanya ku paraiakan bungul ai. Ikam sanggup kah? Sanggup kah? Kada sanggup aku mau makan basa nah. Jar Malik, tasarah pian. Maksudnya tasarah pian? Ayo aku mau makan basa. Nah lah, amun kaya itu adanya, ku mau makan ikam jangan kabur. Bila kabur awas ha. Ujung aku nah supan. Naik kaum buka mik pangon basa lah. Pangunguman. Mandangar masyarakat mabuk jua nah. Aur mikrofonnya dikucak gawian. Hari ini Jumatan dinyatakan tidak jadi prai. Nah, jurang iya jua nah. Imbah pangon parai kada jadi pulang. Iya jurang ini takarnya aja sih jadi tagur-tagur. Karena berhubung ada yang sanggup jadi Bilal, jadi hatib, jadi imam, yaitu guru besar Al-Muallim Al-Mukarram. Ranaian masyarakat. Nah, jar kaum beundang tuan guru saku. Dengarakan jurang guru siapa? Al-Muallim Al-Mukarram. Nah, masing-masing masyarakat dengaran talinga nah. Ada begepit katawing di talinga nah. Masuknya di samut kada merasa lagi. Mendengarkan tuan guru nih. Nah, naik ini udah saparu betang lebih ingkut nah talinga dengarakan. Ada nah rahatan lagi bini jua nah. Bemendak jadi mini. Kada kadengaran guru siapa menggantinya. Al-Muallim Al-Mukarram, yaitu Abdul Mal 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 Mal. Mandangar masyarakat, Abdul Mal, napa jar lo kok maling jar saikung. Kada tadangar ja ngaran Abdul Maling ada. Gadangarakan lih masyarakat Abdul Malik garis miring nang manjinah bahari. Mandangar masyarakat siapa nang hakun makmum pacangan pangikut imam gawian nang kada mintu. Siapa nang kada tahu gawian Malik pulang, lalaki, bibini, tuha, anum, alim, jableh, tahuan barataan gawian Malik, garunuman masyarakat. Nah, jurang cucuk kawan nyawan kaum nah. Iya tuh cucuk tuh pas tuh pas. Ayo ha. Tama mulai hudah dasar mabuk banaran saku. Tahu ja Malik tuh gawian pacang bahantam itu jurang jadi imam. Kaum ni dasar kawan nang kada mintu. Garunuman masyarakat, aku ja pacang Malik jadi imam hari Jumatan, saumuran ku kada ka masigit lagi. Jurang nah rajin kada Malik pang imam ka masigit lah jua, kada pang jua. Ha, ini manusia cari alasan ngarannya. Garunuman masing-masing. Nang ngaran sabalah rumah, aku ja masjid tu biar runtuh. Bila pacang baintaan wakaf, Malik suah jajak, kada umpat lagi basidakah ka situ. Ah, jurang samalam panitia masigit pada mana maandak ampluk di pelatar, dada ja dulu diaku. Sudah dirabit badahulu. Garunuman masyarakat mandangar Malik, kan tahunya masyarakat Malik yang dulu seorang penjinah. Akhirnya masyarakat benci, masing-masing alasan. Ada nang tulak bahandar itik, ada nang manyampur ka pahumaan, ada nang marumput, ada nang mahatap gawian. Maulah gawian, akhirnya hatap nada paculi singnya. Kena bawa naik pasang pulang. Paculi pulang bawa naik pasang pulang. Maliliwatakan Jumat nih. Garunuman masyarakat, ada kaum ni mahapusakan Malik jua. Nah, Lik tahu rasa. Anak sopan sampungan tahu ikam Lik ai. Akhirnya kaum kaluar, Malik wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Nawa napa? Ih, lo kowe jua. Lo handak duduk ka sia kah? Bimbeh jua. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul wudu lillahi ta'ala. Di waktu Malik mambasuh muha wudu, malihat kaum. Mbeh ja kaum. Aku gin bisa jua. Imbah muha tu batis ja kaum. Di saurang luput mahawai di urang harat. Lah kada kaum sini jua, kaum Mesir. Selesai malik wudu, naik ke masjid, salat sunat. Selesai sunat tahiyatul masjid, lalu malik niatan i'tikaf. Niat malik i'tikaf, duduk malik malikit ka ruku. Baitikaf malik. Kai kada maisap suri ya batukan. Akhirnya malik. Malik di waktu i'tikaf, kurang 2 menit lagi jam 12. Nah, kawa baulai-ulaian, mun cacatuk dauh di masigit baulai-ulai. Kam ni kabila kabur nah. Nah, aku mau catuk di paharangan tuh, gugurnya tuh di pasar, apa, di pasar Amuntai tuh. Dingin, nah. Nah, baulai-ulai kaum, ya kaum ikam ni kabur tampar, kabur tampar, kabur tampar, tampar, mutur lalu ya tuakap, ih kada, tampar, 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 garu-garunum kaum ni kapanatan, kaum ni rupanya maungut di bawah dauh lagi naranai, baruku di bawah dauh. Baruku kaum di bawah dauh. Mahadang jam 12. Kada sambarang catuk kaum. Tadangar bunyi jam dinding babunyi, teng. Nah, kaum di luar mahinjakan catuk dauh jua. Maindakan mancatuk nih. Kada sampai, kada sampai. Kada sampai, kada sampai. Nah. Kaum ni bailai, apa, gancang mailai kahandak kaum, jar kaum jangan lagi saluruh kampung mandangar supaya saluruh alam. Hon, kaum ja mahayal nah urusan kada pasti. Laku mancatukakan, rupanya badiri kaum pintang lawan dauh. Timbul mangantal pancacatuk, tagatuk ka dahi kaum. Mambulik ka dahi kaum, pas salajur pingsan salajur. Catuk dauh sakaliannya, han, julun tamulai ti pang kaum mabuk hudah. Tangahari sakaliannya mancatuk. Anang datangi ka masigit lihati kaum nah basirangkangan di bawah dauh. Ai jurang mati kaum saku ai. Ambil urang ping mikrofon pangunguman, innalillahi kaum kita mati. Cap tangkap kaum, tapau tampar kaum. Aku belum mati, jar kaum. Selesai demikian adanya, lalu siapa malik badiri azan. Nah, parah jua. Malam batawaran, mana iskan ini? Mancari napas malik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Riwayat suara malik terbang ke angkasa, mengetuk hati insan-insan yang beriman. Akhirnya masyarakat mendengar suara malik, Allah jadikan sebagai hidayah. Riwayat setiap makhluk yang mendengar suara malik, hati menjadi terpikat. Bahasa kita timbul panasaran. Suara malik nah malayang-layang di angkasa. Sangkut di atas niur jambak di tupai. Tupai gugur ka sungai. Akhirnya uma suara malik malayang-layang nah. Napa haja nang mandangar? Binatang mandangar. Tabarung halang mandangar. Halang nah baingkutan basambar hayam jua. Mandangar suara malik, gugur hayam. Apa gugur halang? Lihati hayam di atas masih. Timbul hayam nang tarabang. Halang nang gugur. Kaharatan suara malik nih. Malayang-layang suara malik nah. Tajun ka sungai. Iwak di sungai naikan ka tabing. Urang nang baunjun dijadi. Bunyi urang unjun. Ah, napa ja kada jadi baunjun, babuang unjun. Mun kita baunjun iwak di tabing ja bungul pada sabut lagi. Asik-asik mambuang ka unjun. Suara malik melayang-layang, masuk ka burumahan pulang, mandangar pulang hayam maharam. Mandangar suara malik hayam ni tinggalakannya hintalu. Bukah hayam saparu jalan bamandak hayam. Jar hayam mun kutinggalakan ni tambuk hintaluku nah. Babulik hayam angkatnya kataraan bawanya bukah. Ha tu tambahan pulang lah. Tambahan, tambahan. Suara malik melayang-layang ke angkasa. Didangar setiap makhluk nang mandangar, ya Allah ya Karim, tungau rahatan di pusat jua. Mandangar suara malik turun batandar ka bawah. Basandaran di biginya lagi nah. Suara siapa aja tungau. Daripada haratnya nih. Lalu manusia nang mandangar, kayu-kayuan nang mandangar pulang. Batang asam mandangar suara malik, lapan rabah. Tukang singsu badua di bawah. Suara nang mandangar. Nah, rusak nah. Ampian. Batukan barangnya dah. Makanya jujur jua nih bakisah nih, Pak, kada kawa lawas, kada lagi, paling lawas 8 jam. Kada kawa lawas lagi. Nih malam hari ini di sini, insya Allah malam besok Balarut dan Senin kembali ulun jam habis juhur insya Allah berangkat di wilayah Banjar 2 malam berturut-turut, daerah Gambut Handil Parit, terus ke wilayah Kurau. Terus malam Kamis kembali lagi ke wilayah Barabai, tepatnya di wilayah Gunung, kada dalam rangkaian acara KKN, perpisahan KKN. Nah, jadi makanya ulun di rumah nih tapi ada kada. Makanya umanya di rumah tuh jarang takumpul, cuma bila bulik batianan. Ah, tuh tepang untungnya pulang. Pabila kah manyawat lo. Akhirnya, nah, rusak. Pendengar. Nah, rusak jua barangnya. Inya pa tukang kisahnya kaya Paman Pintul haja jua. Mun pian kada tatawa, baik ulun nang tatawa. Paman Pintul biar kada payu, makaninya saurang. Mambariakan maka kada jua. Lihati paman tadi dengar sagarubakan mambariakan. Pendengar kaum muslimin yang berbahagia. Akhirnya sampai mana tadi? Timbul ingin dikisah lagi. Ulangi mulai awal kah? Ayo naik ke pelatar, handak tahu. Riwayat dalam sejarah masyarakat nang mandangar luar biasa. Terdengar oleh manusia pulang. Timbul bibinian yang mendengar suara malik begitu indah, banyak nang kada sadar. Nah, rahatan manyanga iwak, kada sadar lagi hangit iwak. Nang bamasak hangit nasi. Nang bajarang banyu karing cirat. Nang baruku isap baasa. Mendengar suara malik nih. Nah, rahatan naik tas niur jua, ya Allah, kada turun lagi, tajun jua patah dua batis. Perapas buka ka masigit. Akhirnya nang bahandar itik bulik jua nah, handar itik ka dalam masigit salajur. Jar kaum bungul pa aku babasuh pacangan. Masing-masing ada nang ka masigit takutan harta hilang jua. Benih ada 50 karung. Jar nang bini mungkin tinggalakan ka masigit, hilangan benih kita. Akhirnya nah maangkat kamba benih ka masigit. Urang sambayangan saurang benihnya diangkut gawian. Masyarakat luar biasa datangnya. Panasaran masyarakat masing-masing tajunan. Datang saikung takun, datang saikung tanya, datang saikung takun, datang saikung tanya. Masing-masing bertanya. Ke dalam keadaan demikian, lalu masyarakat melihat. Hibak riwayat pa masjid nang datangan nih. Nah, kaum melihat. Nah, jar kaum jadi hikmah nah. Malik selesai azan, makin babanyak manusianya. Luar biasa masyarakat datangan. Masjid nang luas kada muat. Jajal. Di luar sambayangan pulang. Kada muat pulang di luar, naikan ka atas atap. Napa jar urang sambayang di atas atap? Pat Abdal jar saikung. Abdal, Abdal jar timbak patir badulu bungul ai. Ujar aku tajun nah. Udah parlu aja mati sahid, sahidnya badulu mati dah. Saurang Adul ngaran. Ujar kada nah. Masyarakat datangan. Napa bulikan ka bawah? Mbak, nah, kada bila bulikan baimbai-imbai barataan. Pacang tunggu ikungan mancungkung di pelataran surangan lagi. Tuh, jabunya di paharangan nang gila hanyar. Betuhuk inak jua. Lanjut kah? Lanjut, jar saurang ampah bulik. Urang suruh dangarakan. Mbah sambil guring napang guring. Apa anda? Akhirnya masyarakat datangan melihat begitu indahnya suara malik. Datangan masyarakat ke sana, selesai salat sunat, garunuman pulang. Iyalah jar malik nang mahantam marajin. Iya banget. Cuma jadi potongan lihati bulang ganalnya. Cah, julun jangan memandang gulang. Penampilan tu ja kada menjamin segala-galanya. Tuh jan di higa rumah kami tuh gemis kada bawa paculan. Jabis tabal, dalam kantung jinit dua kaping. Kada manjamin lo kok, kada manjamin lo kok. Nah, masing-masing maintip pulang. Nang balu-balu ni maintip. Ya, Malik jua nah. Sakalinya nang tuha ni maintip jua di kaca, uma umur 200 tahun dah. Rambut kaya sarang tupai. Maliat Malik. Uma jadi untungnya mun balaki Malik. Ayu jin aku nang ampih min ditahu ai mun Malik tu maambil aku bini, untung-untungan tu pang. Ujar mati-matian ku tahani jua. Nang tuha ja maunting masih. Daripada haratnya Malik. Masing-masing datangan, selesai, masukkan ke masyarakat ke dalam. Khutbah naik Malik. Selesai khutbah, batutunjulan jadi imam pulang. Tunjul saikung, tutunjul pangulu, luku nah jar pangulu. Siapa nang mahakuni bungul? Tatunjul kaum, jar kaum mun aku samuanyaan bujung ka surga surangan aku. Kaum ni pahala rupanya catat saurang jua. Kuna jar kaum mun ikam ka naraka, jurang jandila ni ditakannya haja. Tunjul pulang Malik, Lik. Dan yang diharap lagi nah. Mun ikam kaya jadi imam, bulikan ni masyarakat nah. Jumat-jumat kada-kada. Jar Malik, ulun ni kan tahu kal sifat ulun. Kada mikirakan nintu, Lik ai. Ni suatu hikmah bagi kami nah. Niat. Nah, rajin ni ka uma Jumat cilingan ni paling banyak sabuting cilingan tu 12.000 isinya. Niat berkat ikam nang di masigit ni nah. Ya hati cilingan kada kamuatan wadah. Tuh nang parah di galawang. Nah, 2 miliar isinya. Lah magun manyambat jua lo. Berkat ikam ni kah, berkat ikam. Inggih. Lah ikam lah. Tasarah pian. Karena lima kada kawa diharap. Malik maju pulang. Bertindak pulang imam. Sawu sufufakum rahimakumullah. Shalli fardal jum'ati rak'ataini mustaqbilal kiblati imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Seluruh jamaah angkat takbir. Akhirnya Malik mulai babacaan. Bismillahirrahmanirrahim. Makmum di belakang nah. Dasar harat Malik nah. Dengar nah saikung, jangan bapandir. Pabetal bungul ai. Dengar nah saikung pulang, ikam pang, kuja managur inya. Timbul talu nang batal. Dengar nah paminggiran pulang, baranaian. Pa kada bulih bapandir. Ujar guruku bahari, barang siapa berkata-kata dalam sholat selain perkataan sholat, maka batallah sholatnya. Jurang ikam pang, ujar madahakan ujar guru. Ampat nang batal. Dengar kaum, tanang, tanang, jar kaum. Sambayang bapandir pa batal. Jurang pian pang kaum, aku tuha dah jar kaum. Rupanya bila tuha kada batal lagi. Di mana mangaji? Timbul garun. Dua. Dua. Dua, dua, berapa raya nih nah? Saigi nah rusak dah. Pas ya merusak mic gimana? Akhirnya timbul sap nang kadua pulang. Jangan umpatan. Ih, jar saikung. Timbul tambahan dua pulang, kada lawas pahur bau kantut. Badadawaan pulang. Siapa ja bakantut? Takuni, ku ja udah bungul ai. Takuni ini, ku kada. Takuni ini kada ngaku. Luku ja ikam bakantut, aku ja udah bakantut. Aku ja udah bakantut imbah baudu tih. Jurang baudu lah pulang, kada lagi bulik jurang. Nini umpat kambing tumbar ti pang. Ada tahu urusan betah. Tunjul nang di palatar pulang, palatar masigit. Ikam bakantut, ku ja bakantut, dada mun bahira aku. Napa jurang bungulnya bahira dalam masjid? Kada dalam masjid, kada dalam salawar ai masih nah. Ah, mangalah maka kada aja nah, tu tambahan pulang lah. Akhirnya riwayat gigir, kada lawas lalu urang bajajak tapai pulang. Tapai, tapai, oi, nang di masigit tapai kah? Sakalinya taimbah manyahut barataan, kada. Timbul batal barataan. Selesai salat Jumat, masyarakat bulikan, Malik handak bari tangkap di kaum. Lik, duduk. Napa gerak? Likit rokok, Lik. Sap lima, Lik. Napa ti kaum? Napa, napa habar? Ini rokok kayak ini. Ini rokok ni, ini tambah panitia nambahiakan lagi. Lek, Inggih. Banyu minum, Lik. Minum lima, Lik. Ikam, Lik, jangan kemana-mana. Maksudnya, ini suatu kebaikan bagi kampung kita, Lik ai. Maksudnya napa gerang? Ku betakun. Ikam ni bisa samunyaan ni, bilal, hatib, imam. Kebisaan ikam napa, Lik? Banyak, kaum ai. Sambati pang. Bekiu, bedadu, lain nintu ja, kaum. Ku 8 tahun jadi bandar ja, kaum. Wahini ampih dah ku tubat. Maksudnya untuk kebaikan. Seandainya di kampung ni ada orang kematian, sanggup kah ikam mandiikan mayat? Insya Allah sanggup, dengan catatan mayatnya hakun dimandii. Maksudnya, Lik, mun kada hakun berarti hidup masih. Oh, betul juga ya. Ayo, Lik, ayo, Lik. Nah, ku betakun balik lawan ikam ni. Ikam ni di mana pacang apa badiam? Punduk ulun ni Malik hancur dah. Jadi sementara ulun guring di masjid. Ja kaum jangan umpat aku bulik lah. Lah, ni contoh kaum tahu Malik sanggup jadi imam kifayah. Kadang Malik suruh tunggu kubur 4 bulan nyar bulik. Kada bapa jua lah han. Kaum tahu ja kaum mun Malik ni pija dua haul bisa. Orang mahaul kami orang besar Malik, tabuat aku jua. Orang kifayah, orang mandatun Malik sabuting aku jua. Pat aku lika bulik. Jar Malik masalah umpat aku cuma pian lawan bini kayapa? Ja kaum masalah bini aku nang maatur. Nang kaya bajadinya. Baik. Bawa li kaum bulik. Maliat bini kaum mulai punduk mulai jauh nah. Nah, jar bini kaum cucuk. Babawa nang pahantaman tuh. Mana aku ni sakali dua dihantam. Kada bakal bapanya ni. Tahu ja Malik pada kalambagan, nah apa janganakan nah hidup, nah mati ja bungkarnya dihantamnya. Dibawa bulik ka punduk, hantamnya aku ni pacang sakali badua nah. Ku sarak tu pang jua, mati-matian jua. Nah, pacang dua, nah, pacang dua rudal masuk prai jua. Oh, ada tu pang nyarah tu pang nah. Pesan nak, assalamualaikum, bersalaman jar bini. Sarik muha Malik, tiba ada Malik ranai barokok. Ah, nganu manya bemasak, bemasak, bemasak. Nganu jarang banyu, banyu. Nganu ikam tasarah aja nah, punakan aku hari ini kan apakah? Ai jar laki napa bungul bini kok? Di mana salahnya? Maka malam Jumat disaturumnya tarus. Malam Sanayan kok saturum aja, napa sarik tarus nih? Tasarah ikam nah. Ku rila balaki basa pacang dua nah masuk. Ai jar bini laki kada ngerti aku. Maksud ikam, maksud ikam, maksud ikam. Nih ikam tahu ja Malik nih gawian. Inya janganakan nah hidup, nang dalam kubur aja hantamnya. Aku nah hidup nih pulang am. Jadi maksudnya aku jar bini kada tahanan pacang dua nah mahantam. Astagfirullah, kada dintu. Malik tubat, tubat, tubat. Udah dihantamnya aku tahu rasa. Jar Malik kada. Ulun insya Allah tobat perbuatan zina. Mandangar lah ikam. Nah, ingatakan bapanya. Bila dihantamnya aku malam ni, tanya mandinya, punakan aku. Timbul bingung kamu. Ya kam imbah am nah. Bawa kah kada? Dia ada tuh tambahan pulang ditu lah. Ringkasnya Malik tupat tinggal di rumah kaum. Di masyarakat timbul Malik disayang. Karena yang dulunya berbuat zina, kita kada tahu sifat manusia akan datang. Makanya jangan menghinakan seseorang yang sekarang berbuat jahat, siapa tahu akan datang ia akan berubah menjadi baik. Jangan berprasangka buruk, Allah mudah membolak-balikan. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi, mudah membolak-balik hati-hati manusia. Nah, lalu siapa Malik tinggal di rumah kaum. Akhirnya masyarakat ni cinta lawan Malik nih. Masing-masing masyarakat belajar, masing-masing ada baca Quran. Nang baca ada nang kada sampai Quran, ah, lilipan baumuran. Ah, dilajari Malik alif di atas a, alif bawah i, alif depan u, pacahakan jar Malik, e o, e o. Ada kana pamacah. Nah, saikung belajar jua, jim baris dua di atas jan, jim baris dua bawah jin, jim baris dua depan jun, pacahakan jar Malik, jin dan jun. Buting-buting kada kana. Kada kananya pamacah, lajari li Malik jua. Ada nang handak taulahkan ngaran anak bahasa Arab jua. Tu Malik, tolong ulahakan anakku, gantiakan ngarannya. Nang tadahulu pang jar Malik, nang dahulu ja bahasa Arab ai udah. Siapa ngarannya? Ra pamugaan, hanyar ha, hanyar mim, hanyar nun. Siapa dibaca jar Malik? Japar ja baluan. Sabuting-buting kada kana hurufnya. Masing-masing masyarakat datang. Bila ada orang kematian, Malik memandikan mayat. Bila kada Malik ni mamandi, mayat di pabuatan basa pulang. Antu tasarah pian jadi gitu tuh. Orang mahaul. Bila kada Malik baca doa di jadi orang mahaul jua hakun besi, orang dimakan mah kada. Daripada sayangnya lawan Malik nih. Di masjid, bila kada Malik nih bertindak imam, masyarakat keluar ke masjid. Seminggu, sabulan malih tinggal di rumah kau, menjadikan berkah karena orang nang berilmu ada di rumah kau. Nah, ini nah hebatnya nih. Derajat ilmu ditinggikan Allah nampak di dunia. Akhirnya masyarakat datang menuntut ilmu sabulan, Malik di sana 2 bulan, kita ringkas sejarah, lalu Malik tinggal 2 bulan di rumah kaum, menjadikan sebuah berkah. Satu berkahnya, masyarakat menjadi aman, tentram, damai karena ilmu. Yang kedua, lalu Malik 2 bulan tinggal di rumah kaum, teringat akan sebuah janji. Apa janji? Bila hudah taubat, beilmu, disuruh nikah. Timbul Malik pikiran nikah nih. Dalam pikiran Malik, nikahi kada Janah nih. Kunikahi dalam kubur hantu. Cuma jar Malik kuciumnya barasah haja. Nang kuhayakan busilah kada hantu, anak kaluar timbul gerendong, malampir timbul jadiannya. Betul aku baanak hantu. Cuma jar Malik kada kukabulakan pulang janji, janji wajib untuk dibayar. Malik kada turun di masyarakat 2 hari, timbul garunuman. Datangi li kaum ka kamar sabelah, ketuk kamar Malik. Lik, Lik, buka lawang, Lik. Buka lawang, lihati Malik maungut di ranjang beruku. Napa, Lik, ikam? Ungut, ungut, ngut, ungut. Garing kah, Lik? Kada. Napa ya? Kaum. Lun kaum ai kada turun ke masyarakat ngan ada sebab. Makanya nih masyarakat garunuman ya. Urang mahaul ka jadi urang aruh. Urang kamatian gara-gara ikam kada mandi mayat tuh ya. Mayatnya tulak manukui lukah baasa pulang. Gara-gara ikam nang pang garang, nang pang garang. Sambat pang, Lik, sambat pang, Lik. Guru, kaum, ulun ada teringat sebuah janji. Maksudnya, ulun betakun lawan pian dahulu. Hutang amas, bayar amas. Hutang beras, bayar beras. Hutang kantut, hirai ja kaum. Kada barasannya lagi. Napa garang? Ulun kaum ai ada tajanji. Ah, janji napa, Lik, maksudnya? Ulun tajanji dengan seseorang. Jikalau ulun sudah tobat, berilmu, ulun harus nikah. Uh, jadi ikam nang ungut-ungut. Handak babini leh? Caka bapat. Nah mana, Lik, nah mana? Nah mana? Nah, rajin bedagang jaring tu kah? Tu balaki, Lik ai. Lain. Nah mana, nah mana? Nang baurung di Pinang Habang. Nang parak pasar lo kok. Nang tunggu badua. Balu, Lik ai. Lain. Nah mana? Nang baurung di Tapus Luar, nang bakatapang tu kah? Nang lamak-lamak tu lo kok. Langgananku ja kaum. Lain, lain. Nah mana? Ada kama seorang wanita. Ulun berjanji dengannya, jika ulun berilmu menikah. Nah, ayo, ha. Tolong kau manikahakan ulun. Ja kaum masalah manikahakan kada tugasku. Tu pangulu nang manikahakan. Aku mun saksi bagamatan eh. Habariakan pian pangulu lah tangah mayani jua. Ulun nikah. Pabila, Lik, ikam handak? Tepat di malam 14 bulan purnama. 14 bulan purnama, tanda tanya kaum ni udah. Tu ja kaum kananya malam Jumat, inggih kaum ai. Ai ja kaum napa nih? Malam batujuan, ayo ja kaum demi tuan guru nih. Dianggap tuan guru di kaum dah. Nah, pulang ke rumah pangulu. Gandah punduk pangulu. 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 Ada pangulu ni rahatan makan jua. Pangulu makan, iwak di piring, kucing mahadapi. Samunyaan tanggung. Bila ditarusakan makan, jar pangulu, lawangku hancur gandah urang. Kutinggalakan buka lawang, iwak kuhantam kucing. Samunyaan kana di pangulu. Di pangulu ni tahu pada kucing pancurung, tangkap kucing, kilik li pangulu. Nah, tu manusia pintar ngarannya. Jadi bila kucing mahantam iwak, jangan kucing disariki, saurang nang bapikir. Nang apa jadi sudah dihantamnya? Karena itu pamakannya. Ada kita ni panting mamai dahulu. Udah makan nih kucing, bungul, kucing kada baakal. Cakanya baakal, kucing tu masang lukah, cubaakan ha. Jadi kita manusia haja nang bapikir. Tangkap kilik li pangulu, buka lawang. Malihat kaum ai. Pangulu baanak kucing, tampar aja pangulu. Baanak kucing, baanak kucing, ku makan bungul ai. Kam gandah mati-matian, nangapang garang? Ada panting bangat kah? Duit PKH kah berpanjang? Bukan. Napa? Bedah rumah kah kana? Kada jua. Napa? Kaulah pangulu pian, pian masih nikahakan urang. Shh, jangan sanyaring-nyaring, jar pangulu. Nah, ku ikam sakadar ikam ja nang tahu lah. Aku ni pangaran dari pangulu. 6 bulan sudah nikahakan urang lagi. Buhan naib pang manikahakan. Aku ni ngaran dari pangulu, mana bagajih kada. Samunyaan kada kana aku ni, tahulah. Di mana-mana umpat, umpat bakabun lumbuk, lumbuk murah. Bun kacang hantam warik. Bun bilungka rabahan. Samunyaan kada kana aku ni, timbak di Hongkong, di Singapura nang kaluar. Timbak di Singapura, Hongkong tabalik. Nah, cuma samunyaan aku ni koperasi harian hari-hari datang. Tu ya samalam jam 10 datang koperasi harian. Napa nang kubayarakan pacangan? Makanya pangulu aku ni laksana papatah, tahulah, katutut makan kacambah. Buntut luput, hutang batambah. Jadi cuma masa nikahakan aku gin bisa lah, jangan kalain. Lah, siapa garang nang nikah pacangan? Ai guru kita pang. Siapa? Malik. Mun Malik nang nikah aja pangulu, maaf kada usah baamplukan, isinya haja. Jaka am dasar kana tampar aja pangulu. Pabila pacangan? Malam 14 bulan purnama. Nah, ayu, ayu ha. Nah lah, pian sudah mahakuni, kami tunggu kedatangan. Baik. Kaum ni tulak ka pasar, nukar saraba bahutang, pacang jadi saksi. Kupiah bahutang Pasar Tungging. Baju bahutang, jar urang kaum pabila bayar, bila cair duit saksi jar kaum. Tutup panguntingan. Akhirnya tepat di malam Jumat habis salat maghrib. Habis selesai salat maghrib, salat isya berjamaah, lalu masing-masing bedandan. Kaum bapakaian parfum kiri kanan. Psst, psst, psst. Pacang jadi saksi. Ada Malik nang pacangan nikah calon lalakian ini. Selawar buruk, lawar tapung, baju batulisan jablay. Topi, topi purun rungkang di belakang, batulisan di muka karena nasib. Rokok Gudang Jati, pada urang sugih siapa nang percaya? Timbul, Lik, kam normal ai lo masih? Cuma Lik normal ai, dalam selawar tadung bangun rajin. Jar kaum kada nintu maksudku. Nang nikah ni Lik aku kah ikam kah? Nini jar kaum tabungas aku tiba penampilan. Ikam nang pacang nikah baju saraba buruk. Kaum, kan nang mahalalkan nikah tu bukan pakaian. Nang mahalalkan nikah tu bukan kupiah nang harat. Nang panting ada wali, langkap isi persyaratannya, ulun tarima nikahnya. Nah, jar kaum bungulnya. Tapintar inya. Kadanya kaitu jar kaum maksudku. Ikam ni pakaian saraba buruk, nangapa alasannya jua? Handak pura-pura miskin? Dasar miskin. Bukan. Ini kaum pakaian cukup udah. Karena kalau kita melintas perjalanan begitu jauh. Wow. Begitu jauh. Maksudnya, Lik? Ini pakaian cukup. Tolong hadai pangulu, uma, pangulu nah. Mambuang map kiri kanan jua. Kaganalan map. Sampai ke sana. Berangkat? Baik. Kaum, sebelum berangkat, pian bawa mandau sabilah lah. Nah, jar kaum ni urusan baambil bini urang saku ai. Kaya ini jar kaum ku nyarah saku ai. Gasan apa, Lik? Bawa ha dahulu. Kita dalam perjalanan siapa tahu binatang buas ada. Uma jar bungulnya, pangulu. Anu pangulu ada cangkul bawa jua lah. Jar pangulu batanam niur kah gawian pacangan? Penikahan kah? Berangkat betiga. Masuk hutan, keluar hutan. Di tengah kegelapan malam tanpa ada ragu, terus Malik berjalan. Karunuman badua nih. Urang mana aja bungul biniannya. Ku ja dua kali nyubarang dah, dua kali tinggalam. Sama aja pangulu, aku map sabuting tabulirit dah. Nah, sabuting ini kebawa aja surat tanah nari lagi. Kada ada khutbah nikah kan. Aja kaum nang apa bawa surat tanah, lo kok ada nang manyandai kah jar pangulu. Rupanya pangulu menyelam sambil minum air. Handak menikahakan urang sambil basanda tanah gawian. Garunuman terus berjalan. Garunuman pulang. Masuk hutan nang tangah sunyi pulang. Paja habar nang di tangah sunyi ni baampat nang mati udah. Nang saminggu dahulu ja taguknya tatinggal kapala lagi. Nah, jar urang jadi karimbakannya kapala, gigi palsu ja bakawat di muka nih. Duni naguk hantunya. Loko timbak pati. Masyarakat madua ni garunuman terus jalan Malik nih. Jam 10 malam. Kada sampai belum. Takuni pang kaum. Jauh kah lagi? Ku pacang jauh nah, ku minum singgah dahulu. Takuni, Lik, jauh kah lagi? Lumayan. Nintu minuman jar kaum. Minuman berdua. Takuni pulang li kaum, Lik. Kulit pena malam ni bejumpa nyamuk banyak. Ubat nyamuk kada tabawa, ai likit rokok jar Malik. Likit lukut pangulu. Terus jam 11 waktu. Kada sampai belum. Jam 12. Ku nyarah ja pangulu. Ku jadi lalu 16 tahun jabat pangulu, udah suah nikahakan kalawasan bajalan nih ya. Udah sasuai upah nih. Upah tatangah 200, bajalan batangah malaman. Jaku manyuluh iwak gawian. Berapa kilo taulih? Nyaman biar kada taulih banar lukah kada bangkit ranai. Ai ja kaum lukah kunan itu ikam kam bangkit. Ai ja pangulu lukah ikam kan itu. Terus berjalan, jam 12 waktu menunjukkan. Satangah 1 riwayat, Malik berhenti di tengah kesunyian. Bahasa kita bamandak di tengah nang kada bamanusia. Stop ja Malik. Napa Lik, napa Lik? Kita sampai di mana calon rumah istriku. Nah, kaum nang pangulu hulingang. Rumah kada ada. Punduk kada ada, hayam kungkuakan ada. Pangulu, di mana calon nang bini rumahnya ada? Ai ja pangulu, aku tu ikam nang mancari loko. Berarti ikam nang tanggung jawab. Gawil Malik, Lik. Di mana Malik calon bini ikam? Tuh, di tengah-tengah kesunyian, di situlah tempat tinggalnya. Dasar bungul Malik ni nah. Nini katinggian ilmu saku ai. Tasalah kaji ke bungulnya nini. Nini munnya wali bagus busi lawala nih deh. Ujung itu taumpat wala jua. Lik, bagus-bagus pang bahabar. Di mana rumah, di tengah-tengah kesunyian ada seorang wanita cantik. Ja kaum Lik ai, di sini jangankan manusia rumah ada, paman pintu aja diwani lalu. Samut ja diwani basarang di sini. Di mana calon bini ada? Pian kaum ai kalau malihat jangan takajut. Kadanya takajut-takajut lagi kada barumah bungul ai. Bamamai kaum jadiannya aku ni ka bulik nah. Aku kada parlu pacang taguk hantu. Ujung umanya balagi basa. Aku cak kada tu pang. Kada. Ini masih tempat tinggal manusia. Nah lah, kam ja kaum bila madusta. Nah. Takan lah, lah, lah. Inggih. Terus berjalan, masuk berjalan ka tangah sunyian, rupanya kaum apa pangulu cakup tasipak balun kayu. Nah, ja pangulu tasipak pahalatan tanah saku eh. Bila cap hari cabut janguk batur. Eh, batur saku. Soalnya dalam kubur jua mancaluk jua. Oh, baturku bulikakan. Dia ada tambahan pulang. Ada tadangar dintu. Takajut pangulu ai. Lain manusia saku, baundur pangulu, batulisan di muka, kuburan muslimin. Kaum baca. Ada kaum ni baca tabalik nama akhir bahasa Arab jua kaum. Urang kuburan muslimin, ada kaum baca muslimin kuburan. Belum kaja kaum bungul ja pangulu. Tuh nah ikam lingkang tuh pak kubur. Mau ja pangulu pak takamihi aku bakas ja kaum. Lihati mayatnya nah batukup hidung di dalam. Dada tuh umpama dintu. Malik ka dalam tangkap di kaum. Lik, kam jawab jujur nah. Kita ni di mana sekarang? Kita menuju calon istriku. Iya, calon bini ikam. Cuma sekarang kita ni di mana? Kita kan berada dalam dunia. Tahu ya dalam dunia. Cuma aku ni samunya tasipak-sipak hudah. Ikit ni. Kita berada di tengah kesunyian. Inilah tempat sebenarnya tempat. Maksudnya, kita berada di tengah kubur-kubur kaum muslimin. Nah, ya kaum dusta lah, dusta lah. Han, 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 hantu lo bungul. Aku bulik di kata sarah nah. Marah duit saksi ini kayapa aku bayarnya kan tidak tahu lagi. Aku mun tahu jadi tahu tang kupiah di Banjar Tungging kayapa caranya aku bayari. Pacang aku tanggung hantu pre. Kau bulik, kau bulik. Sarah ikam mana, mana naguk nih pangulu nih tinggal ha. Jangan perlu ninggalakan aku tampar jua. Udah khutbah hilang tabulirit tatinggal surat nak tanah nih lagian. Kau bulik, ja Malik jangan bulik. Pian kaum ai bila selesai ulun nikah, duit nang di rumah dua karung tu gasan pian bagi dua wan pangulu. Iih, ja kaum mun aku hidup masih. Usialah aku mati. Pangulu nang hidup kada surangan lah pangulu nang sugih. Ujar kada parlu. Atau sabaliknya ja kaum aku nang hidup, pangulu nang mati, sarik pangulu, tampar aja pangulu nyumpahi diaku saku. Bakalahi lagi bini nih, bakalahi badua di tangah kubur jadiannya. Ikam ni pacang banikahan hantu lagi kada usah. Kada. Ini kaum lain hantu. Mana ikam mun dasar bujur hantu lain? Inggih. Aku ja pangulu handak malihat calon bini ikam. Mana urangnya? Eh, ja kam ku malihat jua. Ku pacang bataring babukah. Maju siapa Malik? Handak maju lihat saksi kurang saikung. Kaumnya saksi ada. Maka saksi harus dua. Nganu kaum pangulu, pian badiaman di tangah kubur dahulu lah. Handak ka mana pulang leh? Ulun kaluar satumat mancari saksi saikung lagi, pak ku tampar lagi nah. Marah aja kamu tampar urang tuan guru, tuan guru tampar tu pang nah. Udah takutan, takutan ikam tinggalakan. Saksi kurang saikung, tulak Malik nang ngaran batangah malaman bacacari, pa kada sanunuh kada pulang. Tadapat saksi urangnya tuha, tuli ha pulang. Paraki li Malik, kai, pian kawa lah jadi saksi nikah? Ya am, jidin. Nang di Sungai Buluh tutupan hudah. Nah, bah, katahuan buhannya. Pina habang sini, nah rapat pulang. Ujar, ujar. Lain sasahutan hudah, jar Malik, imbah nang tuha ni napa nih? Urang manyurung hatap kasau disambut. Yo, jar Malik, nang penting dua saksi tangkap nang tuli bawa ka tangah kubur. Nang tuha ni kada maliat jua, maliat kaum. Nah, jar kaum, nang tuha ni kada tuh dihabar nah. Paraki li kaum. Kai, tangah kubur babantu, ya am, jidin. Nomornya kuhapus, mahubungi haja masih. Nah, jar kaum, rangkap loko. Undur kaum, jar kaum, nang tuli disurung nah. Undur kaum, nang tuli maraki. Kaum, kaum, di sini pabantu. Urang lawas ni, jar kaum. Saurang hanyar datang. Bawa nang batiga ni masukan. Ujar pangulu siap menikahkan, asal calon bini ikam ku maliat. Jar kaum, ikam pangulu bila bukah paku tampar. Bawani-wani manit, busialah kaluar. Taring dua kilan. Hidung panjang. Talinga panjang. Mana, mana, mana. Bila bukah, awas. Ayo haja pangulu tanang. Ku ja bila hantunya kaluar, ku ada ja surah andalan hudah. Ini aku bacakan ayat kursi. Bila kada mempan ayatnya, kursinya hantamakan. Pikiran pangulu nih. Maju terus Malik ka muka, tepat di atas pusaran siapa kubur Lailatul Jannah. Maliat kaum, dasar hantu. Barabigi Malik ti bahantam, bahantam jinit bungul. Nini jinit, jinit campur kacumbung saku eh. Nini akibat kabanyakan si bungul ni nah. Han, jurang dusta lah bahantam nang apa gawian. Malik berkata memanggil siapa Janah. Apa perkataan Malik? Janah, keluarlah kau sekarang. Temui aku. Ku datang hanyalah untukmu seorang. Janah, aku sayang kamu. Kada kaluar Janah, paraki li kaum, han ngol, han buk. Urang mati dihiau kadanya bapuat. Jangan burung ni pina habang dua kali mesi-mesi gin datang bungul eh. Ri kaum dah. War aku. Ngintu kacangkalan nah mati dihiau. Baundur nah kaum, baparak nang tuli. Han, han, jidin. Han. Jurang napa kai tahu jidin. Umpat kambing tuh. Malik pulang maju kedua kalinya. Apa perkataan Malik? Janah, kenapa kau enggan menampakkan wajahmu untukku? Jikalau kau sekadar cintamu yang pernah kau katakan di bibir untukku, kau mencintai aku itu sebagai pemanis bibirmu saja. Janah, ku rela segala-galanya. Tapi perlu satu pintaku. Janah, jangan kau hapus namaku dalam hatimu. Kada kaluar pulang Janahnya, baparak pangulu, han ngol, karasi lagi. Karasi. Ku bulik, jar pangulu. Jar Malik, jangan. Sakali lagi ulun minta. Bila Janah ni kada kaluar, pian gin handak bulikan. Ayuha, pangulu handak bulik, kaum handak bulik. Takuni pian pang kai, ku jadi tasarah haja nah, bila urang babagi, ku tarima, bila kada, kada. Nah, jurang tuli-tuli ni datakan ni sikung. Lalu Malik sabalum itu izin, ulun kaum handak salat sunat. Inggih. Selesai wudu, Malik salat sunat. Selesai salat sunat, lalu Malik meminta kepada Allah. Apa yang dipinta Malik? Ya Allah, ya Rabbana, hamba-Mu yang lemah dan dami ini hanya meminta pada-Mu. Nah, ini hebatnya manusia. Setiap ada yang terjadi meminta pengampunan, minta petunjuk kepada Allah, itu nang bagus. Sabab kita ni mun bakisah lawan kawan, iih baik ka di hadapan. Bakisah lawan kawan asalnya gumbili, ka hujung timbul jadi tapai. Jadi bakisah lawan kawan ni baik ka di hadapan, ka hujung kulibinya mana. Ya Allah, kabulkan ya Allah permintaan hamba-Mu ini. Dulu Kau saksi atas pertemuan kami berdua. Sekarang Kau pula saksi atas pertemuan malam hari ini. Ya Allah, bangkitkan Janah ini, ya Allah, temukan dengan aku. Ku minta pada-Mu, ya Allah, seandainya itu pun pertemuan pertama dan terakhir, pertemukan malam ini, ya Allah, meskipun hanya sekejap mata, ku rela Janah tiada untuk selamanya. Itu permintaan Malik di waktu ditutup walhamdulillahirabbil alamin. Di waktu Malik menutup doa, Dengan izin Allah, kubur Janah terbelah dua. Bakukus kubur jabul. Ai hantu kaluar. Laksana hari kiamat tiba, kubur terbelah dua. Nah, kaum. Baca pang lo. Baca kah kada kah? Baca. Nang ngaran sambil takutan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum aliyul azim. Ai, jar kaum, mana tangannya? Dalam hati ja pang. Akhirnya Uma Batut nah, masing-masing manggitir sudah. Kaum pangulu nah pulas tarus tapih jua. Habis dipulas basilawar kada di dalam. Malihat Janah jua, apaan tuh, jar Janah. Hanyar sadar pangulu, astagfirullah. Akhirnya dalam riwayat kubur terbelah dua. Nang batiga ni masing-masing manggitir, masing-masing babacaan jua. Pian pang kaum adalah bacaan. Kuja surah kada hafalnya. Alu kada ingatan bahari. Ada aja sapanggal baca jurang Bismillahirrahmanirrahim. La yaf'alu lima yurid. Jurang napa artinya? Urang balu ganal burit, jar kaum. Lain mana nintu. Suruh nang tuli, pian pang kai, ku jadi bisa ngaji. Napa ni bawa, ku jadi Yasin 12 buting bawa. Ah, di mana tahu lih, berian partai aja din. Randam ka dalam drum, simburakan jurang. Jimos Janah dalam kubur. Dia ada tuh tambahan paling itu. Akhirnya kubur terbelah dua laksana hari kiamat. Keluar sesosok wanita masih berpakaian kain kapan. Baik bahasa kita masih babundut, apa, bajarat masih. Keluar jan malihat, hanyar malihat puting kainnya. Nah, kaum dah. Kada takamih entat babahiranya halian. Nah, jar pang Tuhan bahira yan. Terus keluar. Sampai tikas dahi Janah. Hanyar malihat dahi, riwayat kecantikannya luar biasa. Malihat Janah, dahi Janah. Siapa kubur, siapa garang? Jar kaum, saingatku ni kubur nang sugih ya nah. Ada nang rumah bapanyahan, nang tingkat 21 ya. Nang amas, nang kada gram, nang pikul ton ya. Ini ya anaknya nah. Nah. Berarti nang ganal burit bahari kah? Iya banget. Baca pangulu catah badan itu ku gin hakun jua. Napa garang, uma jar kaum, umanya di rumah tahu ai ikam lo kok. Muha umanya tu ja muha kaya kukura. Ajulah mantam rajin pang, fotokopi gambar inol jar kaum. Handak kada tintu jadi pangulu asa tahantam kukura. Mamburukakan ka bini baluan. Naik Janah sedikit demi sedikit. Nampak sampai tikas mata Janah. Mata memancar laksana, apa, laksana bulan menyinari akan malam hari. Malihat kaum manceleng matanya. Nih, jar pangulu, jar kaum taguk ka pangulu niat nih. Nih taguk nih, jar pangulu jangan nih, kaum nang banyak hutang taguk kaum nih. Koperasi sehari pa baampat nang datang. Belum pinjaman pinjol lagi belum. Terus naik sampai hidung, sampai bibir. Malihat bibir begitu indah. Malihat, wow. Lek, di mana ikam tahu lih amalannya? Manggil mati kaum nih. Lek, di mana tahu lih, jar Malik, ada bukan amalan kami pernah bertemu. Kada aja kamu ada amalan kau minta ada jua nah. Ku nang maamalakan ha jua. Emang di rumah tu aku buang lagi. Dengar nang bini, tamparak aja nang bini. Dusta kau lalak jar kaum. Dibini nang bini jua. Terus naik sampai tikas gulu, lihati berit gulu lawan bahu. Coba kan tapisah hantu beneran. Terus naik, tolong Ji Malik nikahkan ulun. Aku jar pangulu kada nikahkan sebelum sebut seutuhnya naik. Terus naik sedikit demi sedikit, sedikit sampai tikas pinggang. Kalihatan pusat uma bersih pusat. Han, ini nang ngaran bersih luar dalam. Artinya muha bersih, warna kulit pun putih. Itu nang ngaran bersih luar dalam, itu nang bagus-bagus membersihi awak. Ada nih kadang bibinian nih, kan, bibinian kita nih kadang kada membersihi saparo-saparo. Kadang muha putih gulu hirang. Bejalan di timbuk uma kaya pintit jadiannya. Han, tuh saparo-saparo ngarannya. Bagus. Makanya bibinian ni hati-hati, babisa-bisa mahias diri. Mun awak hirang, jangan babaju habang. Ni kadang awak warna kulit hirang, baju habang. Pupur pipa nomor 4. Bajalan padang galam rabah, ai jurang tungkol siapa gugur. Sangka urang tungkol. Nah, jadi bagus-bagus bila handak membersih, bagus-bagus. Nah. Terus naik ke atas. Naik, semakin naik. Bersih luar dalam. Malihat. Wow. Timbul tikas naik pulang sampai tikas lutut. Oma, nang ngaran mulai dunia malihat burit ganal. Oh. Nikahakan ulun. Kada. Terus naik. Dalam sejarah kita ringkas, sampai sudah janah berdiri di pinggir liang kubur. Bahasa kita di sisi kubur udah berdiri. Malihat betis manapak di tanah. Bersandal kah? Kada. Bejejak di tanah, di tanah banget. Baucap pangulu, jar pangulu, ku kada nikahkan sebelum ku meraba, arti menyatakan manusia kah hantu kah? Beh, jar kaum. Alasan wara pangulu ni nah. Wadah handak japeh. Jar pangulu, mun ku nikahakan hantu siapa nang tanggung jawab? Kurang jar pangulu timbul kena tanggung jawab dari dunia sampai ila yaumil kiamah. Walum kata nang taga caramah pulang pangulu. Iyo, Haji Pai, Haji Malik. Cumalah dengan niatan pian handak mangatahui, bukan niatan lain. Inggih. Akhirnya diraba pulang tubuh siapa? Tubuh janah oleh pangulu. Nah, nyampai betis. Iya nah. Naik ke atas kaca karas lintuhut. Naik ke atas katampah ganal. Handak babiluk lah sadikit ka apa, handak biluk ka kanan, op, ja balik. Lampu mirah, lampu mirah. Ampih sabelahnya, kaum baparak, napa pulang jar pangulu, mun ikam sabelahannya manjapai timpang bungul ai. Aku sabelahnya jar kaum. Mau makal jua. Nah, sabelah bahar jua ada pangulu ni kada tunggal, apa kada kaum kada tunggal telapak, kada cap salajur, nah maandak. Asli. Malihat nang tuli, ampihan, ampihan, jar nang tuli. Haram, haram. Baparak nang tuli, berapa bakas tahannya nang ni. Takuni riwayat dalam sejarah, dasar manusia. Siapa nama? Lailatul Jannah. Ya, anak urang sugih ya jua. Ayo untung Malik. Duduk Jannah. Dudukakan Jannah di pinggir liang kubur. Tolong jar Malik nikahakan aku. Ayo nikah kada jadi masalah. Dudukakan saksi. Dudukakan saksi. Sabelah kanan andak nang tuli. Sabelah kiri andak kaum. Kaum siap udah. Nikahakan di pangulu. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan Abdul Malik dengan seorang wanita yang bernama Nur Lailatul Jannah dengan isi mahar. Berapa, Lik, maharnya? Jar Malik, kami kadada mahar, cuma hanya seperangkat alat, apa, hanya mahar kami hanyalah kasih dan sayang. Jar kaum, jar pangulu, kada kawa. Harus ada maharnya, barangnya sabilah cuk baju haja kah? Mana ada cuk baju hahari ka pinggang, ada di selawaran nang tuli, pacul, tabulului nang tuli jadiannya. Kucing kada rila tu pang. Dengan isi mahar seperangkat alat sholat dibayar tunai. Riwayat dalam sejarah diterima oleh siapa? Diterima oleh Malik. Setelah terima, takuni saksi. Kayapa kaum? Sah. Takuni nang tuli. Kayapa kai jurang? Sah kah? Handak bamula, bamula haja din. Urang udahan bamula nang apa lagi? Selesai pernikahan, nang batiga ni parapasan bulikan. Kan maninya lagi. Pangulu imbah parapas bukah. Pangulu dua ni jiran tabing, tajun jiran sungai. Akhirnya malih basungai, uma baju bapacul, salawar bapacul. Bayunung malam hari, ada nang malihat, ai jurang biawak sako. Cuma nya biawak ganal banget, tumbak jar saikung. Bila masyarakat maasah ka mata sirapang, bila handak capat handak manumbak, maangol pangulu, tumbak jar pangulu. Pan manikahkan ikam ni aku ya bakas. Oh, dintu ka ada kaum ni ingat jua ucapan urang bahari. Jar kaum, urang bahari baucap, bila handak hantu kada malihat, batilanjang bajalan. Iih, hantu kada malihat, saurang nang malihat bungul. Akhirnya bulik, ada nang tuli ni santai aja bulik nah. Bukah kada. Jalan santai, takuni urang, napa kai jurang pian kada bukah, kada takutan kah dihiau hantu? Bapa jadi aku tuli ni dangar jua. Ujar biar rabit muntung hantu mahiau ni dangar jua aku. Bujur ni nang tuli. Nah, kita lihat bagaimana akan tutup sejarah. Lalu bulikan masyarakat, takisah Malik lawan siapa? Lawan Janah di tangah-tangah pusaran kubur kaum muslimin. Di pinggir liang kubur siapa, apa, Lailatul Janah, saling seakan-akan bercumbu mesra entah keduanya. Lalu apa kata Malik? Janah, malam ini sudah menjadi malam sejarah bagi kita. Malam pertama antara kau dan aku. Janah, apakah kau benar cinta dan sayang padaku? Malik, setiap apa yang kuucapkan dari lisanku, itulah yang terangkai dari hatiku. Malik, Aku sayang kamu. Mandangar demikian Malik cap rokok taka muntung salajur. Maksudnya, Malik, sekarang aku menjadi istrimu dan kau menjadi suamiku. Sebelum ulun serahkan seluruh jiwa raga ini untukmu, aku kata Janah pinta satu. Apa Janah yang kau inginkan? Kau pinta emas dan berlian. Kau minta intan dan permata. Akan kuberikan segala-galanya. Apa kata Janah? Bukan segala perhiasan dunia yang kuinginkan. Tapi kupinta satu padamu. Peluk aku, jangan kau lepaskan. Cuma itu Janah permintaanmu. Cuma itu permintaanku. Cuma sebelum pian memeluk, ingat apa yang kau katakan itu yang akan dikabulkan Allah. Apa yang kau niatkan itu yang akan ditentukan oleh Allah. Inggih, Malik kada menyadari. Di malam pertama pernikahan Malik, dipeluk Janah. Apa kata Janah? Jangan pian lepaskan sebelum ulun meminta. Dipeluk dalam riwayat, dalam pelukan itulah lalu 2 jam riwayat, Pak, kada ada suara. Dalam pelukan apa Janah, dalam pelukan Malik, tanpa suara sedikit jua pun. 2 jam dah maragap, basuara kada. Jar Malik, mbah mana ini? Tarabang batang betul, tarabang, tarabang kayu orang kah? Kiau, Jan, sayang, apa yang terjadi? Tanpa ada suara. Lalu apa di waktu itu? Jatuh air mata Lailatul Janah di atas pundak siapa? Di atas pundaknya suaminya, yaitu Abdul Malik. Di waktu jatuh, dibuka dari pelukan karena Malik menjadikan penasaran. Apa yang terjadi kepada Lailatul Janah? Rupanya malam pertama itu menjadikan malam perpisahan antara Malik dengan siapa? Dengan Janah. Menjadikan malam perpisahan, Janah rupanya dalam pelukan itu Allah kembalikan ke asal semula di waktu pertemuan, Allah kembalikan Janah dalam keadaan meninggal dunia. Terpisah kembali wajah siapa Janah, jasad atas ruhnya, kembali Janah dalam keadaan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Meninggal Lailatul Janah, sadar Malik. Apa yang membuat Malik sadar? Malik kan di waktu ketiga kalinya meminta kepada Allah. Apa pinta Malik? Ya Allah, hidupkan Janah, pertemukan dengan aku, walaupun sekejap mata, ku rila Janah tiada untuk selamanya. Itu yang dipinta Malik, dikabulkan Allah atas segala yang dipintakan hambanya. Itu jalan terbaik. Lalu Malik menitiskan air mata penyesalan. Apa kata Malik? Seandainya ku tahu Janah akan dihidupkan, tidak ku minta hanya sekejap mata, tetapi kami akan berpisah kecuali sampai hari kiamat tiba. Tetapi semua sudah menjadi penyesalan. Belum sempat berumah tangga di malam pertama, belum sempat merasakan indahnya cinta di malam pertama. Akhirnya berpisah dua insan yang saling menjalin tali kasih sayang. Dengan uraian air mata Malik membasahi pipinya, menjadikan sebuah sejarah. Di situ Malik menyadari atas kesalahan yang dipintanya, menjadikan air mata penyesalan bagi Malik. Dengan meninggalnya Janah di waktu dalam pelukan Malik, di situlah tutup sejarah, dan di situ akhirnya mengangkat sebuah judul dengan uraian air mata Malik dengan judul Air Mata Penyesalan di Malam Pertama. Nah, maka sampailah pada bujur sejarah perjalanan Malik dengan Kiptiah. Manusia pandai apa, manusia boleh berencana, Allah yang menentukan segala-galanya. Nah, akhirnya pada sampai pertemuan kita malam hari ini, mudah-mudahan pertemuan kita malam hari ini ada manfaatnya. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Salah hilap mohon maaf. Ulun akhiri dengan ucapan billahi taufik wal hidayah. Summa salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.